meih daaih bun yie zoux doic, bun mbuo juangc jienv yiem naaiv norm baamh gen. Juangc jienv jiu tong laengz jiex ngaengc waac yiem Ziouv. Laengz hnamv meih, hnamv meih yietc liuz yie seix. Yie a'hneiv duqv haiz meih laengz nyei yietc zungv, maiv dungx la'kuqv juangc jienv cuotv jauv. Juangc jienv yiem laengz nyei liuz maiv goiv yie, bun Tin-Hungh tengx mbuo zoux Ziouv bun jaa. Tov Tin-Hungh ziux gouv mbuo nyei jaa, bun mbuo haih oix laengz jiex nyei ngaengc waac, bun mbuo nyei hnamv jiex gorx yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv. Yesu laengz zoux Ziouv bun mbuo nyei maengc. Kouv Ziouv Yesu, yaac mbuo youh Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu tengx goiv yienx mbuo nyei maengc. Hnamv Yesu, cuotv mbuo Njoux Ziouv Yesu. Daic mingh nangh daaih yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh, maaih maaih dorngx jaax kungx benx norm nyouh. Juangc jienv ceng, juangc jienv taaih mbuo nyei Ziouv. Duqv yietc liuz juangc jienv yiem mbuo tin-dorngh. Tov Tin-Hungh ziux gouv mbuo nyei jaa, bun mbuo haih oix laengz jiex nyei ngaengc waac, bun mbuo nyei hnamv jiex gorx yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv ceix jaax yiem Ziouv. Kungx Yesu laengz zoux Ziouv bun mbuo nyei maengc. Kouv Ziouv Yesu, yaac mbuo Njoux Ziouv Yesu, bun Ziouv Yesu tengx goiv yienx mbuo nyei maengc. Hnamv Yesu, cuotv mbuo Njoux Ziouv Yesu. Daic mingh nangh daaih yiem jienv gu'nguaaic tin-dorngh, maaih maaih dorngx jaax kungx benx norm nyouh. Juangc jienv ceng, juangc jienv taaih mbuo nyei Ziouv. Duqv yietc liuz juangc jienv yiem mbuo tin-dorngh. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc. A'hneiv haic, ih muonz benx leiz-baaix muonz, mbuo mv bung oc, duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Laah bun ziangh hoc meih zipv fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz oc, laah. Oc, laengz zingh oc, ga'kaeqv aqv. Hneiv zipv fin-saeng oc, fin-saeng aac. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv bun taux mbuo. Nor, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv haic oc, aengx zipv mbuo bieqc taux naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc ih hnoi doix zuqc haaix hnoi aqv, ga'kaeqv? Ih hnoi hnangv gorngv lamh taux 30, wuov norm hnoi saeng-yietv, janx nyei 30 saeng-yietv oc, 2022. Siepv gorx lamh taux yietc hlaax mingh loh laah. Nduqc dangh hnangv zungv hnaangx jienv duqv zoux haaix nyungc nor zungv aengx dorng hlaax ni. Zeiz nyei, ziangh hoc siepv gorx aengx jiex yietc norm hlaax aav lamh, bieqc siang-hnyangx daaih, bieqc yietc norm hlaax aav lamh dorngx oc. Ih hnoi 30 oc, doix zuqc 4 hlaax 30, 2022 aqv. Njang hnoi hnangv hnoi nor, bieqc mbuo nyei mienh nyei siang-hnyangx aqv oc. Ninh mbuo haaix bung cingx hmuangx caux ndau wuov Janx-Zei mienh muoz gorngv laah. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zungv mborqv dungz daaih camv-buonc haaix nor. Mv deix ziangh hoc nor daaih haaix nor, yietc norm biauv jiex norm biauv nyanc jienv dungz, nyanc gau dungz, nyanc gau dungz haiz jangx hieh soux camv deix nor. Naaiv mbuo ninh mbuo fungx deix dungz daaih wuov laah, mbuo mv bung naaic dungz jaaix haic, gengh se Taiv deic mv deix i ziex hnoi dungz se gengh jaaix gau oc. Aengx taux jiex siang-hnyangx naaiv, Janx-Kaeqv nyei hnyangx fai mbuo mienh nyei hnyangx naaiv, dungz gengh jaaix dingc aqv. O, maaih dauh mienh fungx duqv mbuo dauh dungz daaih niaa. Zeiz dungz, zeiz dungz, ga'nyungc dungz. Nor mienh muoz nor, oix jiex hnyangx oc, gengh mbuo nyei mienh nyei hnyangx gengh njien-youh nauc nyitc nyei oc. Bieqc mbuo mienh nyei hnyangx mbuo buangh oc, hmuangv doic duqv nzuonx daaih gapv zunv, yaac aengx daix dungz mbenc nyanc mbenc hopv oc, duqv buangh doic. Yaac maaih hnamv daaih jiex norm jiu-baang yaac duqv maaih qangx gapv zunv juangc jienv zoux leiz-baaix jangx taux Tin-Hungh nyei en oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor gengh longx hnyouv. Nor mienh muoz, a'hneiv zingh mbuo bieqc naaiv daaih liuz, tov mbuo zoux yietc nyungc oc, juangc jienv oc, zatv fungx cuotv bun mbuo nyei doic oc, bun mbuo nyei jiu-baang doic, bun ninh mbuo duqv juangc jienv bieqc daaih caux mbuo mangc, caux mbuo mangc lengc jeiv nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv lungh muonz nyei, lungh muonz zanc nyei naaiv hnoi oc, mbuo buangh doic se juangc jienv hoqc hiuv taux hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv. Ga'naaiv ih hnoi haaix dauh caaix mingh haaix nor? Ih hnoi nor, mv nor haaix dauh nor longx hoc laah. Se gorngv haaix dauh ei jienv zoux naaiv lauh nor butv zoih. Siou zinh nyaanh nyei jauv. O, siou zinh nyaanh nyei jauv oc. Hnangv naaic nor mbuo caaix taux da'faam nzunc nor oc, fin-saeng. O, mienh bungx dungz daaih loh, dauh leiz laai nor fungx daaih dungz daaih hneiv gorx laah. O, leiz laai aac, laengz zingh oc, meih fungx i dauh dungz biu jienv daaih oc, mangc daaih daaih kuv haic. Yie mbuo bung yiem Taiv deic nor, mienh nyei dungz jieqv yaac butv wuon daaih oc, yaac daic nzengc oc. Hnangv naaic nor, nangc maaih dungz jieqv nyanc aqv oc. Maaiz dungz baeqc, janx nyei dungz baeqc yaac jaaix gorx fungx oc, yiem deix i jiex hnoi oc. Meih mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz aac, daix nyanc nor jangx deix oc, njapv ndunh nyanc gorngv, o, naaiv weic lai jiem. Njapv ndunh wuov weic gorx kaeqv. Njapv ndunh nyanc nor naaiv weic nyei sin fin-saeng nor oc. Hnangv naaic nor, yie mbuo gengh, yiem bung gengh haiz oc, ngorc deix orv nyei. Gorngv jatv deix hnangv laaic, gorngv jatv mv baac se maaih wuov nyanc, oix caux mbuo jiu tong deix. Nor fin-saeng aac, bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz oc. O, a'hneiv nyei. Mbuo gorngv taux jiex siang-hnyangx daix dungz nyanc, zoux bun yie haiz jangx gau, jangx haic mbuo mienh muoz doic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung yiem gau lauh daaih ziang naaic, guenx Janx mingh aqv, longc Janx nyei hnoi, longc Janx nyei ziangh hoc, mbuo mienh aengx duqv juangc jienv jiex siang-hnyangx hnangv yiem Laauv deic, Taiv deic fai yiem Janx-Zei Guoqv nor mv maaih aqv. Yie haiz wuov korv-fiqv gauh norm mueiz, feix duqv yie haih duqv caux jienv meih mbuo juangc jienv jiex hnyangx. Dungz orv lauh haic mv duqv nyanc loz-laai aqv. Lauh haic mv duqv nyanc aqv. Yie mbuo Meiv Guoqv nyei dungz naaic mv kuv, Janx yungz daaih nyei dungz naaic ninh orv gengh zaamv haic. Ninh mbuo an longc ndie longc buonx yungz dungz daaih gengh mv ndongc mbuo nyei gemh zuang nyei dungz kuv lorqc. Gorngv haaix dauh nyanc taux dungz nor gengh oix zuqc hnangv naaiv jiem fin-saeng gorngv nor jangx taux deix yie mbuo. Ga'kaaih yie saeng-yietv ndorm yie dunx jienv taux jiex Namh Luqv nyei jiu-baang doic loh, yie faaux mingh heuc ninh mbuo haaix dauh maaih aapv nor, yie heuc ninh mbuo mborqv aapv nyanc. Haaix dauh maaih jai nor mborqv jai nyanc aqv. Mienh nyei jai kuv haic oc. Meih zungv bangc naaiv ziangh hoc gorngv ziangx mienh daaih ninh mbuo zuqc mborqv aqv haah. Meih yiem naaiv gorngv ziangx mienh nor, ninh mbuo taux ziangh hoc ninh mbuo zuqc mborqv saah. Daaih jiex hnyangx naaiv daaih zuqc nyanc lorqc mingh, ninh mbuo mv mborqv mv baac mbuo daaih mingh heuc daic aqv, daic aqv. Jiu-baang ninh mbuo yaac a'hneiv haic lorqc, ninh mbuo yaac maaih hnyouv nyei. Mv baac hnangv gorngv nor, mbuo duqv buangh doic lorqc lingc jeiv nyei. ziex hnyangx se gauh longc jienv mbuo duqv buangh doic, jiu tong doic oc, juangc jienv jiu tong gorngv waac lorqc haaix. Naaiv benx longx haic nyei qangx. Nor ga'kaeqv mbuo longc naaiv norm ziangh hoc zipv deix dien mienh muoz oc, buangh deix mienh muoz oc mangc gaax. Laah, yie gorngv dauh ndaangc naaiv, ndau wuov dauh bungx m'fin mv bei lorqc, bungx m'fin fai bungx m'feix mv bei. Ninh bungx daaih dungx dorn daaih nzueic haic oc, wuov bungx dungx dorn banh mbuov nyei oc. Siqv siqv nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv, za'gengh laengz zingh camv. Dauh dangc m'meix, dangc m'meix yiem ndau wuov Janx-Zei mienh hei oc, hei zipv. Buatc jangv liuz lakv daaih taux daaih, laengz zingh oc, laengz zingh dorc liuz lakv. Aengx caux daaih Kaeqv Tien, Ziouc Kaeqv Tien mv bei lorqc. Yiem naaiv maaih camv laanh nyei laah, meih mangc gaax mv baac haaix dauh fai? A'hneiv zipv oc, dauh Nucidaa Nuncidic yiem นิคม jiu-baang. Dorh goiv oc, dorh goiv yiem Alaska duqv bieqc naaiv daaih oc. Zanh Wangc Fin-Saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Za'gengh yie oc, caux jienv oc, Sai oc, yaac duqv bieqc taux naaiv daaih oc. Mv dauh yaac bungx m'fin-fin oc, yaac bungx duqv dauh dungz daaih. Dangh Mei oc, aengx caux jienv oc, Dorh Lai oc, ปวันรัตน์ Zaeqv Don oc, yie mbuo mv baac caux nduov dunx ziangx loh, oix mingh mborqv aapv nyanc nor yiem saeng-nyeic oc, yiem wuov Huei Li. Lamh daaih Li Laaix ninh bungx dauh ndau wuov dungz daaih, hnangv nor bueix jienv, nza'hengx, mv zeiz nza'hengx bueix lorqc, da'nziaaux bueix jienv daaih mv dauh dungz aqv. Naaiv nyanc njiec lorqc, nduqc naaiv kuh mangc naaiv. Nduqc naaiv nzueic oc. Dauh Naamh นลินยา แซ่จ๋าว oc, hei oc, ninh gorngv สวัสดีอาจารย์ ninh ปวันรัตน์ oc, dauh ปวันรัตน์ Saeqv Donx naaic, yiem Huei Li wuov saah? Lai Guangv oc, yiem Huei Li wuov oc. Yiem Huei Li oc, hei oc, hei oc, ndau wuov dauh muoc aqv. Ziouc Wuonh Kuon daaih naaiv, laengz zingh oc, Ziouc Wuonh Kuon, laengz zingh fin-saeng aqv. Wuov Lai gorngv taux Lai naaic loz Ziouc Lai nyei jangc dorn naaic, zouv aapv naaic kuv haic. Meih aengx gorngv aapv nor, dangh meih daaih heuc meih mingh naaic lengh mv go naaic. Yie mbuo dunx jangx nyei loh, saeng-nyeic wuov hnoi yie mbuo mingh naaic mborqv aapv nyanc. Ninh mbuo gorngv aapv naaic zaux nangv haic, nyanc liuz mv hiuv lorz doic norm zeiv. Nyanc liuz ndaatv ndaix henv haic oc. Yie laaix, ninh mbuo gorngv heuc mv longc mborqv aapv nyanc, se gorngv pong youv daaih nor mv longc nyanc aapv nyanc, liuz aapv naaiv hnangv ninh mbuo mv daaih, weic zuqc ninh mbuo zaux nangv haic nor. Maanc hnoi wuov kuv daaih ninh mbuo sienv duqv mborqv daaih ninh hnangv nor gorngv. Kaav naaiv loz oc, loz Catv oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Caux jienv loz Cing oc, loz Cing gorx yiem wuov Huei Naaiv Ngiuv oc, caux jienv Bienh Zanh Horpc fin-saeng oc, yaac fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv daaih oc. Cuotv Sakc oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. A'hneiv nyei zipv yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv bienx taaih oc. Caux dauh Wan Naa, a'hneiv oc. Caux dauh dangc dauh dinh, mv baac bungx duqv buo dauh dungz daaih loh laah, mbuo yietc laanh duqv yietc dauh lorqc ih hnoi. O, Wan Naa ninh fungx ngongh daaih niaa, gorx-kaeqv aqv. Wan Naa ninh fungx ngongh daaih ndongc jienv mueic dauh ngongh. Ziouc bun nuqv naaic da'naaiv, hov, zieqv oc, ziouc bun nuqv naaic, meih gengh benx dauh muoc ziangh horngh haic. Aengx caux dauh Ziouc Wuonh Kuon yaac duqv bieqc naaiv daaih. Dorh ndaetc oc, dorh ndaetc, dorh ndaetc oc. Huangx San Orn yaac bungx dauh dungz daaih tiux jienv daaih dauh dungz, laengz zingh oc. O, dauh Meix Daan ninh bungx dauh nda'maauh daaih meih gamh nziex loh. Sen Fin ninh gorngv, a'hneiv aengx duqv buatc fin-saeng mbuo, laengz zingh oc, laengz zingh. Sen Fin youz, korv mbuo youz mbuo lorqc. Maaih dauh naaiv gorngv heuc wuov, o, naaiv wuov, yie ga'diev hnangv doqc wuov benx wuov fin-saeng nyei, fin-saeng fiev daaih gorngv, United. Maaih mienh naaic gaax yie yiem haaix, naaic gaax yie yiem haaix norm dorngx naaic, yie dau ninh mbuo, dau maiv zuqc, dau zuqc gaax norm dorngx mingh. Ziouc bun nuqv bun buo dauh dungz daaih. Ziouc bun nuqv yiem korng laan daaih mbuo mingh lorqc naaiv. Loz Catv mborqv daaih gorngv, wuov วันที่ 2 yie mbuo mv nyanc jai oc, yie mbuo nyanc aapv nor. Wuov dungz baaux nzung maaih nyei dauh Huaang Zanc Orn dungz baaux nzung loh. Zoux daaih korv-lienh gorngv maiv nyanc dungz lorqc. O, da'goiv o, da'goiv พลอยวิเศษกุล orqc, yiem Wang Paic jiu-baang orqc, yiem fih hnangv nyei. Dorh อรพิน orqc, Ornida gorngv dorngc mingh, Ornida yaac bieqc naaiv daaih orqc. Naaiv Zou Saeqv Paanc orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Sinx Dangh o, fih hnangv nyei orqc, zorqv yie bun Manv Seng orqc, Saeqv Paanc, คุณแซน ใจใหม่ orqc, aengx caux maaih samv dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih. Da'meix Paanc orqc, ninh bun duqv hnyouv daaih, yie buatc aengx caux dauh Zanc Daqv, Zanc Daqv nor, Zanc Daqv yaac daaih yiem ndo wuov Janx-Zei deic-bung mienh nyei. Lai, mv daaih heuc Lai Baan, mv bei Lai Baan, mv bei lorqc, Lai Baan, mv bei. A'hneiv zipv o, a'hneiv zipv. Dangh daaih Min Dangc, a'hneiv zipv. O, da'goiv yaac fiev daaih gorngv, Fin-Saeng Lai aac, yie mv baac maiv duqv dungz nyanc oc. Se bun nuqv ninh gorngv buo dauh, bun buo dauh dungz, bun buo dauh naaiv. Yiem Alaska nor nyanc njae maiv lorqc, nyanc dungz. Alaska nor maiv dungz nyanc hiuv ziouc maaih njae maaih jung, maaih mbopv camv nyei laanh bung. Jangx taux o, jangx taux dorc, jangx taux dorc goiv mbuo caux jienv mbuo wuov hnyangx mingh wuov Janx-Zei Guoqv orqc, mingh wuov koi cai-doix wuic liuz mingh nyorng mienh laangz orqc, nyorng gorngv kouv nzengc. Mv la'kuqv orqc, caux jienv dorc goiv mbuo orqc, caux jienv fin-saeng mbuo. Hnangv nor, ga'kengv mbuo orqc, yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo longc deix ziangh hoc zipv naaiv orqc, zipv orqc, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz oc, gunv yiem Taiv deic nyei orqc, Laauv deic nyei, Janx-Zei Guoqv fai Meiv Guoqv fai Canada fai ganh norm guoqv nyei orqc, Faa^lang^setv fai, a'hneiv zipv oc, mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv. Tov zuiz oc, se gorngv yie mbuo mv duqv jiu tong fai doqc mbuo nyei mbuox orqc, mv haih duqv doqc dauh dauh nyei mbuox, mv baac yie mbuo se duqv doqc deix orqc. Nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh orqc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc orqc, mbuo juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo hoqc hiuv taux siou zinh nyaanh nyei jauv oc, orqc, benx da'faam muonz. Liuz ga'kengv mbuo maaih deix hlo dauh daux gaux weic orqc, ih muonz aav. Da'yietv dauh heuc orqc, Jiou Yienc oc, yiem Naamh Gorqv laangz orqc, ga'kengv mba'hnoi mbuo yaac duqv taux naaiv dauh dorc. Jiou Yienc nyei dorn laah. O, heuc hnyungv nor ga'kengv? Heuc Ceng, Ceng Nquenc fai? Ceng Nquenc, heuc Ceng Nquenc. O, Ceng Nquenc orqc, ninh nyei dorn 10 yiem ndiev Sien Lauh nor fai ga'kengv aac? Yiem Sien Lauh nor, yie mv baac mbuox ninh maa gorngv, mbuox deix gorngv yiem haaix norm dorngx, se gorngv mv go mbu'ziex nor haiz oix mingh mangc dangh mbuo, mingh mangc deix mbuo se gorngv mv go mbu'ziex. Ok, naaiv dauh dorc mba'hnoi mbuo yaac duqv mingh taux ninh mbuo laangz orqc, Naamh Gorqv laangz yietc norm laangz dongh ninh mbuo i hmuangv hnangv sienx Tin-Hungh orqc, yiem norm laangz yaac maiv mienh sienx Tin-Hungh orqc, mv baac ninh mbuo se nanv wuonv sienx fim orqc, hnangv nor nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv orqc, tengx jienv ninh mbuo oc. Liuz aengx da'nyeic dauh oc, tov daux gaux weic naaiv dauh dorc orqc, Zaih Siou Dorh oc, yiem Muangh Paic jiu-baang, ninh nyei jaang mun nor orqc, hnangv nor nor tov daux gaux weic oc. Ninh jaang mun daaih lauh aqv nor, mingh lorz jiu mor, jiu mor yaac gorngv zaah mv cuotv, gorngv maiv hnyungv nor orqc, hnangv nor Zaih Siou. Aengx caux jienv aengx tov daux gaux weic orqc, dorc Liuz Ziou orqc, dorc Liuz Ziou, dongh ninh zuqc zuqc mingh qaic saengx bun chemo wuov orqc, bun chemo weic ninh benx piom, มะเร็ง yiem wuov piom wuov nor, tov daux gaux weic oc. Ninh bun ninh chemo mv nangc henv daaih liuz, njang hnoi ninh zuqc aengx mingh bun chemo nor, nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun ninh henv, henv daaih haih bun duqv chemo weic haih tengx duqv zorc duqv aqv dorc nyei baengc haih longx orqc, hnangv nor tov Tin-Hungh tengx jienv orqc. Laaix maaih dauh ndau wuov, dauh naaiv dongh ndau wuov Sen, yie mbuo heuc, yie mbuo nyei jiu-baang gorn nyei mienh heuc Sen Nyuonh orqc, Sen Nyuonh. Sen Nyuonh nyei die orqc, nor ninh butv zuqc ndau wuov jaang naaic, hnangv gorngv ga'naaiv zaeqv jaang naaic, ninh zaeqv jienv jaang liuz nor nyanc hnaangx mv duqv, nyanc hnaangx ninh mv haih njiec ga'ndiev. Nyanc hnaangx nor ninh daaih zaeqv jienv naaic nor ninh aengx fungx cuotv gu'nguaaic maengx hnangv, daaih nyanc nor lov nor, ninh sai mv bun ninh nyanc hnaangx, duqv i norm leiz-baaix dorngx kungx nyanc wuom nyei jauv hnangv orqc. Liuz nor, jiex daaih wuov norm leiz-baaix ninh mbuo mingh paaix mi'aqv. Ih zanc ninh mbuo paaix, ih zanc ninh mbuo paaix diuc jauv naaic, laah ninh mbuo zorqv borqv baqv biei norm kuotv bieqc gu'nyuoz mingh paaix gu'nyuoz hnangv, mv paaix ga'nyiec, buatc yaauc nyei orqc. Liuz nor zoux mingh norm zorc longx yaauc nyei lorqc, mv baac zoux gorngv ninh nor, hnoi nyei hnoi norm ba'laqc gorngv ndau wuov ติดเชื้อ nor, ติดเชื้อในกระแสเลือด ninh wuov nziaamv gorngv maaih deix ndau wuov gaeng bieqc mingh wuov taux nziaamv mingh nor, zoux bun ong naaic ninh mau fai ninh sin jorm haic. Naaiv deix i ziex hnoi ndau wuov janx-morz nyungc qaqv zorqv ndie mingh donc deix ga'naaiv yiem wuov nziaamv wuov oc. Liuz nor tov daux gaux weic deix, hnamv daaih aengx 5 hnoi dorngx cingx daaih duqv cuotv ndie-sai biauv mv bei. Tov daux gaux weic deix ong. Gorx Sen nyei die oc. Gorx Sen nyei die. Aengx caux jienv wuov dauh oc, jangx mbuo gorngv taux wuov cietv nyei sieqv oc, siang-sieqv ziangh cuotv seix daaih duqv yietc norm leiz-baaix hnangv bei oc, ga'sie mun hnangv nor nor tov jangx taux yaac daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor, fin-saeng aac, hnangv nor nor tov jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux yaac daux gaux weic ih muonz oc, mbuo juangc jienv hoqc hiuv weic ih muonz nyei gong-bou oc. Liuz bun fin-saeng jiez gorn weic gong oc. Duqv nyei, mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, dorh ziec Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo yiem Meiv Guoqv nyei, yiem Canada nyei, haih duqv jiez sin nziouv nyei daaih, yaac maaih buonv-sin wangc siangx nyei, gorngv waac mbui nyei, dongh yiem Taiv deic, yiem Laauh deic fai Janx-Zei Guoqv nyei, benx leiz-baaix muonz aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun jiu-baang mienh muoz-doic maaih qaqv buoqc zaangc Ziouv yiem ziangh hoc ziangh hnoi hmuangx mv hitv yaac duqv caux jienv yie mbuo gapv doic yiem naaiv dienx taaih juangc jienv borqv hoqc taux siou zinh nyaanh nyei jauv. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh za'gengh cong-mengh zoqc haic, yie mbuo hiuv nyei jauv yaac zoqc haic. Yie mbuo bangc meih, kaux meih, Ziouv Tin-Hungh, benx yie mbuo nyei fin-saeng, benx yie mbuo nyei ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, dongh hiuv duqv yie mbuo gauh longx wuov dauh Tin-Hungh, yaac hnamv yie mbuo gauh camv jiex baamh mienh haih hnamv yie mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo jiez gorn, yie mbuo jangx taux maaih i ziex dauh mienh muoz-doic, dongh yie mbuo duqv zipv fienx daaih gorngv ninh mbuo maaih camv nyungc buonv-sin nyei baengc, dongh qiemx zuqc yie mbuo caux jienv gapv hnyouv jouh Tin-Hungh. Ninh mbuo ganh yaac duqv jouh Ziouv camv nzunc aqv. Mv baac ih muonz yie mbuo aengx juangc jienv jouh Ziouv Tin-Hungh zorc baengc nyei qaqv njiec taux Ceng Nquenh, ninh duqv ndorpc cie. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mun norm dorngx, mv baac hiuv fienx gorngv ninh gengh mun camv nyei. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh beu jienv wuov dauh Ceng Nquenh oc. Ninh nyei, bun ninh nyei orv dongh wuov zuqc taatv nyei dorngx m'nziex mbungv zong zuqc mbaeng fai jaan omx fai maaih dorngx cuotv nziaamv fai liemh zeih nyei ziangh hoc yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh gengh mun camv nyei. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, da'yietv bun ninh haih diev duqv, yaac bun ninh haih duqv zipv ndie-sai longx nyei za'eix zorc ninh mun nyei dorngx, bun ndie-sai yaac longc hnyouv longc noic nyei, longc horpc nyei za'eix zorc ninh nyei buonv-sin haih duqv longx siepv nyei, bun ninh yaac haih diev duqv ninh nyei ga'naaiv mun, bun ninh haih duqv zipv wangc siangx siepv nyei yiem Ziouv nyei za'eix daaih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv yaac orn hnyouv ninh nyei hmuangv doic. Yie mbuo zungv laengz zingh haic meih bun ninh corc maaih maengc ziangh nyei, weic zuqc ndorpc cie nyei jauv, cie maaih sic nyei jauv zoux bun yie mbuo haih ndortv maengc siepv nyei. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nanv jienv ninh nyei ziangh maengc oc. Ninh mun hnangv, mv baac yie mbuo sienx gorngv ninh manc-manc haih longx. Jiex daaih yie mbuo jangx taux Zaih Siouc, Ziouv aac, Ziouv ninh nyei jaang mun, jaang mun daaih lauh aqv. Jaang mun daaih yaac zoux bun ninh kouv nyanc yaac aqc, hopv yaac aqc, tauv qiex yaac aqc, yiem haaix yaac yiem mv orn. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh zorc ninh nyei jaang, bun ninh nyei jaang nyei maaih haaix nyungc gaeng fai ninh nyei jaan omx fai benx ndau wuov orv hlaangv nyei baengc fai benx jaan nyei baengc, benx nziaamv-saqv nyei baengc fai, yie mbuo mv hiuv, mv baac Ziouv ganh hiuv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, meih benx yie mbuo maanc muotc nyei hungh yaac benx yie mbuo maanc nyungc nyei ndie-sai. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun mv dauh, bun mv deix jaang mun nyei baengc haih biaux ndutv ninh nyei sin, bun ninh haih duqv longx, haih duqv wangc siangx daaih. Yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox zunc cuotv jaang mun nyei baengc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Jiex daaih yie mbuo aengx jangx taux Liuh Ziou, ninh benx maaih piom nyei baengc. Ziouv Tin-Hungh aac, piom nyei baengc za'gengh aqc haic. Ninh duqv mingh buangh Janx zoux chemo, buov mv deix hieh gaeng, buov mv deix hieh baengc, zoux bun ninh mau, zoux bun ninh kouv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh nyei buonv-sin henv, bun ninh nziaamv-saqv zoux gong longx, bun ninh haih diev duqv buov hieh gaeng hieh baengc nyei ziangh hoc, yaac bun ndie-sai haih buov duqv zuqc dongh wuov horpc zuqc buov nyei gaeng, horpc zuqc doqc daic dongh zoux hoic ninh nyei yietc zungv buonv-sin nyei gaeng wuov. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh haih nyanc duqv ga'naaiv, bun ninh nyei buonv-sin aengx duqv zipv qaqv henv jienv henv jienv faaux, yietc hnoi henv jienv henv jienv faaux. Tov Zaangc Diex nanv jienv ninh nyei ziangh maengc, ziux goux jienv ninh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Jiex daaih yie mbuo jangx taux cietv nyei siang-gu'nguaaz. Ninh yungz duqv dauh siang-gu'nguaaz daaih, gu'nguaaz ga'sie mun. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv hopv maa nyei nyorx mv horpc fai ninh nyei buonv-sin maaih haaix nyungc mau, zoux gong mv doix-diuc fai zoux bun gu'nguaaz ga'sie mun, ga'sie mun cov, ga'sie mun niouv daaih zoux bun ninh kouv haic yaac faix haic nyei gu'nguaaz. Yie mbuo yaac mv haih caux ninh gorngv waac, ninh yaac mv haih mbuox yie mbuo gauh camv haaix nyungc. Mv baac tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv dauh gu'nguaaz oc. Yie mbuo laengz zingh haic meih bun dauh gu'nguaaz maaih maengc cuotv seix yiem baamh gen, yaac bun ninh nyei domh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv bieqc ninh mbuo nyei hmuangv doic. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh benx ndie-sai zorc dauh gu'nguaaz, bun ninh nyei ga'sie mun nyei baengc haih sienx njiec, bun domh mienh haih duqv hitv deix kuonx, bun dauh sieqv fai dauh gu'nguaaz dorn fai gu'nguaaz sieqv yaac haih duqv manc-manc wangc siangx jienv daaih, henv jienv daaih, hlo daaih bun ninh yaac fungx ninh nyei maengc bun Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, mbuoqc Ziouv oc. Dorh ziec haic Ziouv Tin-Hungh. Setv mueiz daaih yie mbuo jangx taux Sen Nyuonh nyei diex ninh duqv buangh ndie-sai zorc ninh nyei ga'sie mbuoqc fai ninh nyei jaangh nyei jauv-louc. Ih zanc yaac benx ndo wuov butv uiv yiem gu'nyuoz ninh nyei buonv-sin. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, tengx jienv ndie-sai, bun ndie-sai haih guai nyei, haih zaah duqv cuotv ninh nyei baengc daaih yaac longc hnyouv longc noic nyei lorz ndie ei dongh wuov ninh qiemx zuqc nyei, yaac bun ninh nyei diex haih duqv longx henv faaux, bun ninh mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic duqv zipv orn hnyouv, yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem naaiv zorc baengc nyei qangx, yiem kouv nyei oc. Ziouv aac, aengx maaih ziex dauh mienh muoz-doic dongh ih zanc caux jienv yie mbuo juangc jienv daux gaux. Se gorngv yie mbuo mv duqv gorngv ninh mbuo nyei mbuox, mv gunv ninh mbuo yiem mungv, yiem biauv, yiem ndeic-liuh, yiem ndeic-zorng, yiem haaix yaac baac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh benx yiem jienv ndie-sai biauv, bueix yiem ndie-sai biauv fai, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx mouz laanh mienh dongh maaih baengc wuov deix, bun ninh mbuo haih duqv wangc siangx weic zuqc Ziouv Yesu, meih benx yie mbuo nyei ndie-sai. Mouz nyungc Ziouv Yesu yietv gorngv cuotv yietc joux waac hnangv meih hatc nyei baengc nyungc-nyungc baengc oix zuqc muangx nzengc. Meih hatc nyei hmuangx nyei qaqv, hmuangx nyei qaqv yaac oix zuqc biaux nzengc. Hnangv naaic yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo benx hingh jiex nyei mienh, yie mbuo duqv longx jiex nyei qaqv beu goux yie mbuo. Hnangv naaic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov juix mienh muoz-doic yietc zungv bun Zaangc Diex Ziouv dorh yie mbuo, fingv yie mbuo ih muonz yiem yie mbuo juangc jienv hoqc nyei ziangh hoc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Wuov dauh dorngc laai ih muonz benx mbuo da'feix wuov nzunc mbuo gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv nor, wuov nyei, ih muonz nor mbuo gorngv taux siou zinh nyaanh mv baac hnamv daaih mv dorng, mv haih ziangh hoc mv nangc gaux bun mbuo haih longc duqv dorng nziex oix zuqc aengx borqv, aengx borqv mingh ndo wuov da'nyeic nzunc cingx daaih haih dorng siou zinh nyaanh nyei jauv. Liuz deix mbuo aengx mangc taux hnangv haaix nor dorh zinh nyaanh daaih zuangx yiem Ziouv Tin-Hungh nyei liangx-ndeic liuz bun mbuo haih duqv leiz camv faaux. Wuov, gorqv-kaeqv yie caan dangh oc. Yie bun fin-saeng share oc. Fin-saeng share duqv oc. Ok, longx hnyouv haic duqv aengx daaih wuic buangh mienh muoz-doic oc. Maaih deix buangh mbuo jiex daaih mv nangc lauh, weic zuqc yie njaaux Ging-Sou wuov muonz yiem Meiv Guoqv se benx leiz-baaix hmz wuov muonz, mv baac mbuo bung nor benx leiz-baaix luoqc wuov ndorm. Naaiv nor ndo wuov, a'ndorm, a'hnoi ndorm buangh liuz, ndo wuov ih muonz aengx duqv buangh mbuo se benx longx haic. Ih muonz mbuo ndo wuov mangc taux nyei jauv se siou zinh nyaanh, siou zinh nyaanh nyei jauv-louc. Jiez gorn yie dorh mbuo mangc taux gorngv zinh nyaanh nyei gorn-baengx, zinh nyaanh nyei gorn-ndoqv se yiem haaix daaih, zinh nyaanh hnangv haaix nor benx cuotv daaih. Liuz jiex mingh mbuo mangc taux zornc zinh nyaanh. Da'nyeic nzunc mbuo mangc taux zornc zinh nyaanh. Da'faam nzunc mbuo mangc taux nduov wuov longc zinh nyaanh. Liuz aqv, da'feix nzunc mbuo mangc taux siou zinh nyaanh. Hnangv naaic ih muonz mbuo mangc taux nyei jauv-louc se siou zinh nyaanh. Maaih qangx mbuo haih zornc duqv daaih gaux longc hnangv, mv maaih daaih siou. Maaih qangx se mbuo haih duqv teix daaih siou. Maaih mienh yaac duqv camv gau daaih siou. Nduov wuov, mbuo mv haih gorngv nzengc. Nduov wuov zinh nyaanh nyei jauv ninh maaih ziex yiemc ziex kang ziex norm dorngx. Mv baac yie dorh mbuo mangc deix baav. Liuz ziangx setv mueiz nor, oix bun norm nduov wuov qorng zeiv fai bun norm mou zeiv mbuo taux siou zinh nyaanh nyei za'eix. Siou zinh nyaanh se maaih buo norm eix leiz, maaih buo norm eix leiz. Dorh mbuo mangc taux, maaih norm eix leiz se gorngv taux siou zinh nyaanh nyei za'eix. Mbuo siou zinh nyaanh naaiv mbuo longc haaix nyungc za'eix siou? Yiem ninh mbuo butv-zoih mienh fai ninh mbuo maaih zinh nyaanh camv nyei mienh naaic, ninh mbuo gengh oix zuqc maaih yietc nyeic maaih za'eix siou zinh nyaanh. Maaih deix zinh nyaanh camv daaih naaic, mbuo ganh mbuo mv haih siou, mbuo mv haih dorh zinh nyaanh daaih longc duqv horpc. Liuz nor ninh mbuo oix zuqc cingv Janx. Cingv Janx dongh wuov duqv hoqc longx, duqv hoqc toux taux mbuo maaih zinh nyaanh camv naaic, zipv bieqc nyei sou-gorn naaic oix zuqc sung nyei, cing nyei. Liuz wuov mbuo longc cuotv mbu'ziex naaic yaac siou jienv sou-gorn, siou jienv sou-daan cing nyei. Liuz aeqv, mbuo bun nzou-zinh mbu'ziex, mbuo cingv gong mienh mbu'ziex, nduov wuov nyei, setv mueiz daaih mbuo aengx zengc njiec mbu'ziex benx siou liouh, dongh zengc njiec wuov deix wuov mbuo dorh mingh an haaix nyungc dorngx liuz wuov duqv leic zinh camv. Siou zinh nyaanh naaic maaih ziex nyungc za'eix. Janx gengh fiev sou camv gau, cuotv daaih njaaux mienh taux nduov wuov hnangv haaix nor siou zinh nyaanh, hnangv haaix nor dorh zinh nyaanh mingh zornc, aengx zornc zinh zornc leic ndaauv mingh. Hnangv naaic siou zinh nyaanh ninh maaih ziex nyungc za'eix, dongh wuov mv maaih yietc nyungc za'eix la'guaih siou la'guaih longc nyei mienh nor daaih, zinh nyaanh naaic ninh haih nduov wuov nzengc siepv nyei. Liuz aeqv, zinh nyaanh yaac mv haih zoux gong hiaangx jangv mingh. Hnangv nor, siou, gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv se maaih yietc nyungc eix leiz se siou zinh nyaanh nyei za'eix, mbuo longc haaix nyungc za'eix. Mbuo Giduc mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih yietc norm gorn njaaux taux mbuo Giduc mienh hnangv haaix nor siou zinh nyaanh, liuz hnangv haaix nor haih longc duqv zinh nyaanh horpc, horpc ei Ging-Sou mbuox Ging-Sou paaiv nyei yietc nyeic. Gauh camv naaic maaih nduov wuov sou dorh mbuo mv baac yiem ganh norm guoqv, yiem hnamv daaih mbuo mv baac maaih nyei nziex, mbuo mv guenx doqc Janx nyei nzaangc, Janx nyei waac naaic nziex mbuo mv hiuv. Jiex mingh yietc norm, da'nyeic norm eix leiz se zanv zinh nyaanh. Maaih deix naaic nduov wuov siou longc haaix nyungc za'eix siou mbuo nyei zinh nyaanh daaih bun ninh mv zitc, aengx maaih nduov wuov nyei ndau leic mingh fai ndau dauh mingh. Liuz aeqv, aengx maaih norm eix leiz se zanv zinh nyaanh. Mbuo zanv zinh nyaanh naaic horpc nyei, mbuo horpc zuqc zanv, mbuo horpc zuqc siou. Mv baac zanv zinh nyaanh naaic oix zuqc benx waac-naaic naaic taux mbuo, mbuo zanv daaih weic haaix nyungc? Zanv daaih weic haaix dauh? Yiem Meiv Guoqv deic-bung se gorngv maaih zinh maaih nyaanh camv, maaih jaa-dingh nduov wuov nyei hoz, maaih biauv longx, maaih saeng-eix longx, maaih ziex, maaiz duqv cie ziex nyungc. Liuz aeqv, mbuo mv duqv zoux maaih nduov wuov sou-gorn taux mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc nor, haaix dauh benx nzipc torngx, haaix dauh benx maaih leiz nduov wuov longc mbuo m'deix nyaanh, zipv mbuo m'deix nyaanh, siou mbuo m'deix nyaanh, fai mbuo nyei biauv naaic benx haaix dauh nyei, mbuo nyei cie benx haaix dauh nyei. Se gorngv mbuo mv maaih nduov wuov tong leiz nyei sou-gorn an jienv nor, maaih ziex baeqv ziex cin ziex waanc dauh mienh nzuonx seix naaic, ninh mbuo nyei zinh nyaanh camv gau, za'naaic benx hungh jaa nyei mi'aqv. Ninh mbuo siou nduov wuov zanv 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 ziangh ndui nyei setv mueiz daaih, za'naaic nduov wuov hungh jaa siou nzengc weic zuqc mv maaih sou-gorn dengv taux, mv maaih sou-gorn biux mengh taux gorngv mv deix nduov wuov zinh nyaanh fai mv deix jaa-dorngx naaiv setv mueiz daaih naaic benx haaix dauh nyei. Gengh camv gau yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic. Hnangv naaic nduov wuov yiem ganh norm guoqv nor mv hiuv. Hnangv wuov mbuo zanv zinh nyaanh daaih liuz, zanv weic haaix nyungc fai zanv weic haaix dauh. Naaic aengx benx yietc norm fangx zeiv dongh wuov mbuo oix zuqc hnamv taux. Jiex daaih da'faam norm eix leiz taux siou zinh nyaanh se maaih deix gatc fai njapv. Ndau wuov nyei maaih mienh naaic gengh gatc gau, njapv gau zinh nyaanh nyei jauv naaic gengh maiv lamh dorngx gorngv aqv. Zornc yaac kouv, i hmuangv i hmuangv juangc jienv zornc fai mbuo ganh zornc bueix njormh zoqc gau, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei ndau wuov ziangh hoc naaic bieqc mingh zoux saeng-eix, bieqc zoux saeng-eix, zoux saeng-eix, zornc zinh zornc nyaanh zornc duqv camv gau. Zornc duqv camv gau mv baac za'naaic ndau wuov nyei njapv jienv maiv longc fai ba'laqc cin jiex ndaangc, ba'laqc gatc jiex ndaangc mingh, mv longc. Se gorngv mbuo, Tin-Hungh bun mbuo maaih buonc haih zornc duqv daaih nor, mbuo oix zuqc haih siou liuz aeqv, oix zuqc haih longc duqv horpc. Mbuo ba'laqc njapv jiex ndaangc naaic, dongh wuov ba'laqc gatc haic nyei mienh, ba'laqc njapv haic nyei mienh naaic, zoux bun ganh benx cuotv ndau wuov camv nyungc hnyouv nyei baengc, liuz aeqv, yaac aengx benx nyauv taux lingh wuonh nyei baengc. Ba'laqc gatc zinh gatc nyaanh, ba'laqc njapv zinh njapv nyaanh nyei mienh naaic, mv daan zoux hoic ganh hnangv, aengx zoux hoic ganh dauh caux jienv. Liuz aeqv, yaac aengx zoux bun ndau wuov kuv fienx nyei gong maiv haih mingh, zoux bun kuv fienx nyei gong za'naaic donx mingh fai za'naaic maiv haih mingh. Yie haiz gorngv taux gatc zinh nyaanh fai njapv zinh nyaanh nor, haiz Janx-Taiv fai Janx-Laauv nyei waac maaih joux naaic gorngv duqv maaih eix leiz longx haic. Mbuo mienh fai Janx-Meigaa fai camv fingx nyei waac, dongh yie hiuv nyei waac, hiuv nyei nzaangc naaic, corc zeiz mv nangc maaih eix leiz longx ndongc Janx-Taiv nyei maaih joux waac gorngv taux mienh ba'laqc gatc zinh gatc nyaanh fai njapv zinh njapv nyaanh oc. Haiz mv oix gorngv mv joux waac mv baac ninh benx mv nangc kuv muangx nyei waac mv baac yie oix longc Janx-Taiv nyei waac weic zuqc ninh maaih eix leiz tengx mbuo jangx duqv. Dongh wuov ba'laqc njapv zinh njapv nyaanh nyei mienh, Janx-Taiv nyei waac ninh mbuo gorngv taux, ninh mbuo longc nyei waac nor, maaih joux aeqv, gorngv taux ขี้เหนียว, se zoux bun mienh nqaiv nyouh. Tov zuiz oc, yie mv oix gorngv nyungc waac mv baac weic zuqc mv gorngv nor, dongh wuov mienh muoz mv hiuv Janx-Taiv, mv hiuv Janx-Laauv waac nyei mienh nor, mbuo mv hiuv duqv ninh nyei eix leiz. Njapv zinh njapv nyaanh nyei mienh naaic hnangv ndau wuov nyei Janx-Taiv nyei mv joux waac gorngv nor. Naaic ndau wuov se gorngv mbuo nyei nqaiv nyouh naaic maaih haaix nyungc eix leiz, zoux bun mbuo bungx mv cuotv, liuz zoux bun mbuo bungx bangc. Mbuo yietv bungx bangc daaih nor, mbuo siou lauh yiem mbuo nyei ga'sie, yiem mbuo nyei jaangh. Ninh zaeqv jienv yiem ndau wuov nyei domh jaangh. Ga'naaiv mbuo nyanc njiec mingh naaic, ninh zaeqv jienv yiem jaangh siou lauh ndaauv nor, ninh ndongc haaix yaac benx baengc aqv. Zoux bun naaic dauh mienh butv baengc, maaih deix ndau wuov butv cuotv jaangh nyei baengc. Mbuo siou lauh nor, zoux bun jaangh ninh nzaeqv, zoux bun jaangh mbaaix, zoux bun jaangh butv wuiv. Liuz aeqv, zoux bun cuotv, zoux cuotv ziex nyungc baengc hoic mbuo ganh. Mv maaih haaix nyungc ganh nyungc, mv baac weic ndau wuov nyei mbuo nyanc nyei ga'naaiv naaic ninh zaeqv jienv mv haih bungx mv cuotv hnangv. Mbuo naaic hnangv zoux bun mbuo ziangh sin maaih baengc, zoux bun mbuo ndau wuov nyanc yaac nyanc maiv njiec, nyanc camv njiec mingh yaac aengx gauh zaeqv, zoux bun mbuo hnyouv gauh ngunc. Ninh maaih eix leiz taux gorngv ndau wuov zinh nyaanh naaic ninh oix zuqc maaih jauv guinh. Hnangv Janx-Taiv waac ninh maaih dorngx munx mingh guinh mingh guinh daaih. Mbuo maaih ndau wuov nyei nyanc bieqc, mbuo zuqc maaih bungx cuotv, ninh cingx daaih mv hoic mbuo, mv baac oix zuqc ndau wuov maaih yietc nyeic horpc. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun mbuo haih zornc duqv zinh nyaanh daaih nor, mbuo hoqc siou, oix zuqc longc longx nyei za'eix tengx mbuo siou. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc hoqc zanv, zanv daaih ndau wuov nyei haih longc duqv horpc, mv dungx longc ba'laqc jiex ndaangc. Liuz aeqv, oix zuqc ndau wuov nyei mv dungx benx ba'laqc ndau wuov gatc jiex ndaangc fai benx njapv zinh njapv nyaanh nyei mienh. Gorngv mbuo zornc duqv kouv gau, mbuo njapv gau, mbuo ganh yaac mv longc weic mbuo ganh, yaac mv longc weic hmuangv doic, yaac mv longc weic mbuo auv-jueiv, mv longc weic kuv fienx nyei gong, zoux bun mbuo za'naaic bungx bangc yiem nyaanh nyei jauv, hoic mbuo mi'aqv. Aav dangh taux setv mueiz mbuo guei seix nyei ziangh hoc, yietc ndunh yietc aax mbuo yaac mv haih dorh caux mbuo nzuonx tin-dorngh fai mingh tin-dorngh. Hnangv nor naaic gengh mv lamh longc. Ndau wuov nyei ninh mbuo zaah taux เศรษฐกิจ nyei jauv fai ndau wuov zoux seix nyei jauv zinh nyaanh maaiz maaic naaic, ninh oix zuqc maaih dorngx bieqc daaih liuz maaih dorngx siou, oix zuqc maaih dorngx longc jienv longc jienv cuotv jienv mingh, jangv jienv jangv jienv mingh. Dongh wuov COVID nyei ziangh hoc naaiv, yiem COVID nyei qangx naaiv, maaih mienh ninh mbuo nyaanh naaic ninh mbuo siou duqv jienv cong-mengh aqv, ninh mbuo mv longc cuotv. Ninh mbuo mv longc cuotv naaic, za'naaic zoux bun saeng-eix ninh nyei jauv ninh za'naaic mv doix-dangc mi'aqv. Zoux bun saeng-eix nyei jauv mv doix-dangc mingh, dongh zanv wuov deix zanv gau za'naaic mv longc, longc wuov deix yaac longc zuqc mv maaih ndau wuov soux mouc. Zoux bun ndau wuov ninh mbuo nyei economy fai ninh mbuo zoux saeng-eix maaiz maaic nyei jauv za'naaic mv doix-dangc liuz, la'nyauv ziex nyungc nyei. Hnangv nor, zinh nyaanh naaic ninh mv zeiz faix nyei sic. Zinh nyaanh naaic ninh benx hlo haic. Ndau wuov norm-norm deic-bung, norm-norm mungv, norm-norm saengv, saeng-eix nyei jauv oix zuqc maaih bieqc maaih cuotv, se yiem deix mbuo bieqc hnyouv taux siou zinh nyaanh caux longc zinh nyaanh nyei jauv. Hnangv naaiv dauh mbuo mangc deix Ging-Sou, Ging-Sou gorngv deix taux ndau wuov siou zinh nyaanh, mbuo mv haih gorngv duqv ndau haaix muonc, mv baac ndau wuov cou-cou nor gorngv. Yiem Cong-Mengh Sou 13 zaang, da'1 yiemc, 11 yiemc. Hungh hec duqv nyaanh siepv ziouc zitc jienv njiec, mv baac yietc nzunc siou deix, yietc nzunc siou deix ziouc maaih camv jienv faaux. Hnangv naaic Ging-Sou hiuv duqv mbuo oix zuqc hoqc siou zinh nyaanh, oix zuqc longc longx nyei za'eix, horpc nyei za'eix siou zinh nyaanh. Mv zeiz ndau wuov la'guaih siou daaih mv longc tengx mbuo ganh yaac mv longc tengx haaix dauh, yaac mv tengx kuv fienx nyei gong hnangv nor za'naaic mv haih zoux mv cuotv haaix nyungc. Liuz mv baac mbuo hoqc siou deix, yietc nzunc siou deix, yietc nzunc siou deix, mbuo zanv duqv camv mv baac ndau wuov nyei hnangv wuov wuom ndiepv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung yie mbuo maaih wuom naaic, ndau wuov janx zoux bieqc biauv daaih liuz, meih oix longc, meih bungx, bungx camv bungx zoqc naaic sueih meih ganh ndau wuov bungx longc. Liuz taux hlaax dorngh nor janx ninh mbuo ndorqc, ninh mbuo saauv gorngv mbuo longc wuom longc haaix camv liuz mbuo zuqc ei naaic bun zinh. Maaih deix dongh wuov bungx wuom cuotv wuom norm wuov diuh guaengv wuov, gorngv mbuo guon, guon mv ndipc fai guon mv taux dorngx nor ninh za'naaic ndau wuov wuom naaic ninh mv daic, ninh nzunc ndiepv, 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 ndiepv deix. Ndau wuov mv gunv ninh ndiepv ndiepv ninh mv cuotv camv, mv baac se gorngv mbuo dorh ga'naaiv mingh zaeng jienv nor, ndau wuov nyei ziangh hnoi hmuangx naaic ninh ndau wuov ninh hnoi ndiepv yietc diemv yietc diemv yietc diemv fai ndau wuov ndiepv dien ndiepv dien wuom naaic, yietc hnoi i hnoi naaic mbuo ndau wuov zaangh daaih duqv camv nyei, siou duqv camv nyei. Ging-Sou gorngv nyei waac naaic maaih norm eix leiz, mbuo mv maaih zinh nyaanh camv, mbuo mv haih zornc duqv camv, mv baac mbuo zornc duqv mbu'ziex naaic mbuo hoqc siou, hoqc siou liuz yietc nzunc siou deix siou deix nor mbuo ziouc mv jomc, mbuo ndau wuov maaih daaih longc. Eix leiz se, se gorngv haaix dauh hungh hec duqv, ninh ziouc hungh hec ndau wuov zitc. Zinh nyaanh nyei jauv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo hungh hec duqv, mbuo hungh hec nyei zitc, hungh hec nyei longc, liuz hungh hec nyei jomc. Mbuo mienh waac maaih joux waac gorngv, mv dungx, mbuo yietc dauh mienh se maaih i jieqv buoz oc. Tin-Hungh bun mbuo maaih i jieqv hnangv. Se gorngv mbuo maaih buo jieqv nor ninh yaac mv benx mangc. Yietc jieqv ganh hnangv nor ninh yaac mv nzueic, yaac mv mbienc, ndau wuov zoux gong nyei jauv mv doix diuc. Camv jieqv buoz nor dangh la'nyauv aqv. Mv jieqv oix zoux nyungc, jieqv oix zoux nyungc dangh nor zoux bun ndau wuov mbuo la'nyauv aqv. Tin-Hungh bun mbuo maaih i jieqv buoz, zaaix jieqv caux mbiaauc jieqv. Mbuo mienh waac maaih joux waac gorngv, mv dungx zoux sung buoz caa sung gaengv. Sung buoz caa sung gaengv, mienh dongh mbuo gox deix baan naaic mbuo hiuv mi'aqv. Yie gorngv taux norm mbuo zungv hiuv ninh nyei eix leiz nyei, mv baac dongh wuov lunx wuov deix nziex mv bieqc hnyouv sung buoz caa sung gaengv naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Tin-Hungh bun mbuo maaih i jieqv buoz, se gorngv mbuo buatc i dauh gaengv, mbuo sung, mbuo oix i zaaix jieqv mingh caa dauh, mbiaauc jieqv mingh caa dauh gaengv fai mingh zorqv dauh, mbiaauc jieqv mingh zorqv dauh nor, ndau wuov nyei mbuo mv haih zoux mv duqv aqv. Dangh nor i dauh gaengv biaux nzengc, yietc dauh mbuo yaac ndau wuov zorqv mv duqv fai caa mv duqv. Mv baac se gorngv mbuo maaih i jieqv buoz, maaih i dauh gaengv nor, mbuo dingc hnyouv gorngv mbuo oix zorqv haaix dauh aqv, mbuo mangc jienv buv jienv dauh gaengv mingh zorqv nor, gauh hungh hec zorqv duqv. Buatc i jieqv, buatc i dauh gaengv liuz i jieqv buoz caa mingh oix zorqv taux nzengc nor, hnangv nor dangh yietc dauh yaac mv duqv. Domh mienh ninh mbuo njaaux nyei waac hnangv nor, mv dungx zoux hnyouv hlo, mv dungx zoux hnyouv hlo. Mbuo zoux haaix nyungc naaic guv jienv mangc jienv zoux nor, mbuo gauh hungh hec duqv. Mbuo hnyouv nzaanx mingh, hnyouv hlo hnyouv jangv nor, aav dangh yietc nyungc mbuo yaac mv duqv. Maaih siou liouh ziouc maaih longc. Se gorngv mbuo mv maaih siou liouh, mbuo ndongc haaix yaac mv maaih longc. Mbuo duqv ndongc haaix camv, mbuo mv maaih siou liouh nor, za'gengh ndau taux ziangh hoc longc naaic daaih mv maaih aqv. Liuz aav dangh taux fu'jueiv guaav fun wuov deix, mbuo yaac mv maaih ndau wuov daaih bun mbuo nzipc torngx nyei zeiv-fun duqv daaih longc. Janx-kaeqv waac maaih joux waac ndau wuov longx gau, maaih joux waac-beiv, maaih joux waac-beiv mienh muoz-doic haiz yie gorngv jiex nyei lorqc. Dongh haiz jiex wuov deix nor se aengx duqv haiz nzunc, gorngv mv gaengh haiz wuov deix nor se haiz daauh nzunc. Mv norm eix leiz se gorngv, ih doic zuangx ndiangx, da'nyeic doic duqv torngv laangh. Se gorngv mbuo oix maaih ndiangx bun mbuo nzipc torngx nyei fu'jueiv zeiv-fun torngv laangh nor, ih doic mbuo zuqc gaanv jienv zuangx aqv. Weic zuqc ndiangx naaic meih zuangx daaih ninh mv zeiz liemh zeih hlo siepv-siepv nyei, ndau wuov bun haih hlo duqv gaux daaih maaih dorngx bun mbuo torngv laangh. Oix zuqc longc ziex hnyangx nyei cingx daaih bun ndiangx hlo daaih cuotv normh daaih, cuotv nquaah daaih cingx daaih haih tengx torngv laangh duqv. Hnangv naaic Janx-Kaeqv nyei mv joux waac maaih eix leiz longx haic oc. Ih doic zuangx ndiangx, da'nyeic doic duqv torngv laangh. Domh mienh diex maac mbuo siou liouh njiec nyei zinh zoih haih benx ndau wuov fu'jueiv nyei nzipc torngx fai guaav fun guaav faqv nyei nzipc torngx. Jiex daaih Cong-Mengh Sou 15 zaang 17 yiemc gorngv mbuox mbuo, juangc jienv nyanc lai-maeng, laanh yaac hnamv laanh, se gauh longx juangc jienv nyanc ngongh dorn-junc nyei orv mv baac laanh nzorng laanh. Jiex daaih wuov, Lai Jiem Fin-Saeng ninh a'loc ndau wuov nyei tengx mbuo jangx taux mv joux Ging-Sou nyei waac. Liuz ih muonz yie oix dorh daaih caux mbuo mangc aengx gauh ndau wuov ndo deix. Naaiv maaih, se gorngv mienh muoz-doic buatc yie ziux cuotv naaiv nor, mbuo buatc yie tiuv wuov hnamv wuov benx ndau wuov nyei nzangc-siqv se hungh hec bun mbuo jangx. Longc jienv haic, gauh longc jienv jiex yiem mbuo zornc zinh nyaanh, siou zinh nyaanh, longc zinh nyaanh nyei jauv naaiv, hnamv oix zuqc yiem jienv naaic gu'nyuoz. Mbuo jomc nyei, mv baac mbuo maaih laanh hnamv laanh. Meih ndau wuov hnamv yie, yie hnamv meih, meih ndau wuov nzie yie, yie nzie meih. Naaic corc zeiz gauh longx jiex butv-zoih mienh, maaih zinh maaih nyaanh camv gau, ndorm zinh nziouv hmuangx nyanc orv hopv diuv mbiouh mbiouh nyei. Mv baac mv maaih hnamv doic, jorm doic ziangh hoc wuov, dongh wuov diuv nquin nyei ziangh hoc, maaih nyanc maaih hopv nyei ziangh hoc, mbuo ndau wuov haiz maaih mueiz fai haiz njien-youh hnangv. Aav dangh diuv nquin baac mingh nor, mbuo aengx kouv mi'aqv. Liuz wuov maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv mv baac mv maaih hnamv yiem norm biauv nor, baeqc-baeqc maaih. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie dorh Meiv Guoqv daaih ndau wuov zoux nyungc zeiv camv nyei njaaux taux mbuo yiem ganh norm guoqv nyei mienh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung gauh camv mienh Janx ninh mbuo oix longc biauv hlo. Oix longc biauv hlo. Ih jaax hnoi mbuo mv gunv ndau wuov, mv gorngv Janx, Janx naaic camv gau mv haih gorngv nzengc, gorngv mbuo mienh nor maah, gorngv taux mbuo ganh mienh aqv. Mbuo mienh ih jaax hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih mienh gengh butv zoih, maaih ziex dauh naaic benx เศรษฐี, benx butv zoih mienh, benx ndau wuov maaih, Meiv Guoqv nyei waac heuc millionaires, maaih ndau wuov nyaanh laanv nyei mienh. Ninh mbuo maaiz duqv biauv daaih hlo hlo nyei, maaiz ziex, biauv naaic maaih ziex qongx ziex qongx ziex nzangh nyei. Mv baac mv maaih hnamv yiem wuov norm biauv gu'nyuoz liuz, ndau wuov nyei fu'jueiv biaux nzengc, fu'jueiv mv haih caux domh mienh yiem. Ndau wuov maaih deix i hmuangv maiv horpc doic daaih, gorqv-mienh, meih ganh bueix yietc qongx gen, yie ganh bueix yietc qongx gen, biauv hlo gau maaih ziex qongx nyei. Biauv-horngc kungx ndorngx-ndorngv wuov, maaih ziex qongx za'naaic an wuov hnangv, mv maaih mienh mingh bueix, mv maaih mienh mingh longc. An wuov siou ga'naaiv bun nie-mbung damh hnangv. Mbuo maaih zinh maaih nyaanh camv maaiz duqv biauv hlo mv baac mv maaih hnamv yiem wuov liuz naaic, za'naaic zoux bun norm biauv naaic benx biauv-qorng hnangv. Meiv Guoqv nyei waac maaih i joux waac gorngv taux biauv. Maaih joux nor ndoh gorngv house. House naaic za'gengh benx wuov norm biauv, wuov norm qorng longc jaa-sic longc ga'naaiv zeix daaih. Da'nyeic joux waac ninh mbuo heuc home. Home aeqv, benx mienh ndo wuov nyei, benx hmuangv doic, benx hmuangv doic yiem nyei dorngx. Aeqv, taux ndo wuov nyei ninh mbuo gorngv waac nor, mbuo ndo wuov fiev nzaangc nor, mbuo mangc gaax ninh mbuo longc house gauh camv fai ninh mbuo longc home gauh camv. Se gorngv gorngv taux house benx ndo wuov biauv nor, kungx gorngv taux wuov norm qorng zeiv. Mv baac se gorngv ninh mbuo longc home nor, gorngv taux hmuangv doic. Ih jaax hnoi kungx maaih biauv camv-camv nyei hnangv, mv maaih hmuangv doic nzoih, mv maaih hmuangv doic zunv. Hnangv nor, Ging-Sou cai mbuox mbuo gorngv juangc jienv nyanc lai-maeng, laanh hnamv laanh, se gauh longx jiex juangc jienv nyanc ngongh dorn-junc fai dungz dorn-junc, fai ndo wuov nyei haaix nyungc dongh wuov mbuo funx jienv gorngv maaih mueiz haic, kuv haic, mbuo eix duqv nyanc nyei ga'naaiv, mv baac laanh nzorng laanh. Ih jaax hnoi gengh maaih naaiv nyungc jauv camv haic. Weic hnangv nor Ging-Sou zungv donv mbuo jiex cin lengh hnyangx aqv. Mv baac mbuo mv jangx taux naaic. Ih muonz yie dorh mbuo aengx nzamc nzunc yiem naaiv. Hnangv naaic se hnamv se gauh jaaix jiex jiem. Hnamv gauh jaaix jiex nyaanh. Ging-Sou yaac duqv mbuox mbuo yiem ziex norm dorngx, hnamv naaic gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh. Orn-lorqc yiem hnyouv se gauh longx a'hneiv yiem beih. Mbuo maaih orn-lorqc yiem hnyouv gu'nyuoz, gauh longx jiex mbuo maaih zinh maaih nyaanh camv gau yiem beih zaangc. Zinh nyaanh camv gau yiem beih zaangc zoux bun gu'nyuoz hnyouv yuqc, zoux bun gu'nyuoz hnyouv maaih nzaeng-buang, zoux bun gu'nyuoz hnyouv maaih mueic jieqv, zoux bun gu'nyuoz hnyouv koi ndo wuov gaengh koi gingx daaih bun aapv hleix bieqc daaih gunv jienv mbuo naaic gauh maiv lamh longc, gauh mv tengx mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih njienc fai haih tiuv duqv hmuangv doic. Mbuo haih dorh ziex nyungc, hnangv yie a'loc gorngv jiex daaih mienh muoz-doic haiz jiex nyei. Mbuo nyei lui-houx huv fai lui-houx loz deix mbuo mv oix zuqv, mbuo ganh mingh maaiz siang. Ndo wuov nyei mbuo niouv cie geh domh cie, cie-dorn cie-ndortc, mbuo ndo wuov longc lauh deix ninh zoux gong mv benx aqv, mbuo faeqv guangc mingh aengx maaiz siang. Mbuo nyei heh mbuo daapc gau jiex mingh, mbuo ndo wuov oix longc siang heh guangc mingh aengx maaiz siang. Mbuo haih maaiz siang haih tiuv siang nyei jauv ziex nyungc tiuv duqv. Mv baac yietc nyungc mbuo maiv haih tiuv, mbuo maiv haih yienc se mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo nyei hmuangv doic naaiv maiv maaih haaix nyungc haih tiuv duqv, haih yienc duqv. Weic zuqc ninh za'gengh jaaix haic, maiv maaih haaix nyungc haih maaiz duqv, maiv maaih haaix nyungc haih tiuv, maiv maaih haaix nyungc haih yienc duqv wuov nyungc. Hnangv nor bun mbuo ndo wuov jangx jienv naaiv liuz dorh mbuo mangc deix fangx. Dorh mbuo mangc deix fangx taux jomc nyei hmuangv doic fai jomc nyei mienh. Ih zanc mbuo ndo wuov buatc mv kuaaiv fangx naaiv, yie heuc a'hneiv jomc. A'hneiv jomc, mangc gaax ninh mbuo hmuangv doic yiem nyei dorngx gengh ndo wuov kouv gau, haaix nyungc yaac huv nzengc, lui-houx yaac ndo wuov maaih zuqv mbu'ziex daaih wuov hnangv, yiem nyei dorngx dauh yaac la'hlopv, dorngx dauh yaac loz. Mbuo mangc ndo wuov ninh nyei die yaac a'hneiv, ninh nyei i dauh sieqv yaac a'hneiv, ndo wuov ninh nyei auv yiem ndo wuov gu'nyuoz se hmuangx-hmuangx nor mangc mv nangc zien nor haaix, mv baac ninh auv yaac daaih njiec nyei. A'hneiv jomc se mbuo jomc mv baac a'hneiv nyei nyungc. Jomc mv baac mbuo maaih ndo wuov hmuangv doic, meih hnamv yie, yie hnamv meih, meih korv-lienh yie, korv-lienh meih, ndo wuov nyei meih orn hnyouv yie, yie orn hnyouv meih. Mv gunv mbuo mv maaih orv nyanc, mbuo maaih lai-maeng nyanc yaac juangc jienv nyanc lai-maeng. Mbuo ndo wuov nyei za'gengh mv maaih aqv, zengc deix baav hnaangx hnangv, dorh hnaangx daaih doh jienv wuom, an jienv nzauv, guoqv fan-ziu nyanc, yaac meih hnamv yie, yie hnamv meih, gauh longx jiex mbuo nyanc orv hopv diuv nzaeng jaax maaih ndo wuov nyei. Yie gorngv taux naaiv ndo wuov yie zuqc gorngv benx mbuo mienh nyei jauv-louc, dongh wuov yie mv oix gorngv mbuox mv baac benx mbuo ganh mienh. Janx nor ba'laqc camv jiex ndaangc, cong-mengh ninh mbuo nyei gouv naaic camv gau maiv haih saauv mv zienx. Mv baac mbuo mienh maaih doic benx ndau wuov lorh gaeng doic longx gau, meih yaac longx gau bun yie, yie longx gau bun meih. Ndorm zinh nziouv hmuangx maaih nyanc meih heuc yie caux jienv nyanc, yie maaih hopv yie heuc meih caux jienv hopv. Gauh camv naaiv leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv benx Dingh Gong hnoi naaic, ninh mbuo gapv doic daaih nyanc orv hopv diuv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nyanc gau orv naaic gengh butv latv. Nyanc gau orv naaic za'gengh butv latv, mv maaih haaix norm biauv nyei duqv yien fai ndau wuov nyei refrigerator, Meiv Guoqv nyei waac dongh wuov, ndau wuov nyei fangx, mbuo nor heuc nzoh laangh fai dongh wuov mbuo dorh ga'naaiv mingh, ninh namx nyei mbuo dorh ga'naaiv mingh an jienv liuz, ninh tengx mbuo siou duqv lauh nyei namx nyei wuov. Mv maaih haaix buonc mienh nyei ndau wuov naaic nyungc siou ga'naaiv nyei zorngh naaic, meih koi daaih mv maaih orv naaic, maiv maaih. Buonv-buonc mienh zungv maaih ziex norm naaic nyungc ndau wuov nyei siou ga'naaiv duqv lauh nyei ga'naaiv namx naaic. Maaih orv camv gau nyanc nyanc mv hingh. Ndau wuov nyei ninh mbuo gapv doic hopv diuv, meih maaiz diuv daaih, yie maaiz diuv jaaix-jaaix nyei daaih juangc jienv nyanc juangc jienv hopv mbiouh mbiouh nyei. Meih nyei auv yaac tengx jienv yie nyei auv liuc leiz gong, yie nyei auv tengx jienv meih nyei auv liuc leiz gong, mbuo ndau wuov zouv nyanc zouv hopv nyei jauv. Zoux mingh zoux daaih hnangv haaix nor? Zoux mingh zoux daaih mbuo nyei a'nziaauc doic dongh caux mbuo juangc dieh nyanc hnaangx ziex hnoi ziex muonz ziex hnyangx nyei wuov, ziangh haaix bingx jienv bueix mbuo nyei auv mi'aqv. Dorh hnengx jienv la'mbie, dorh jienv orv, dorh jienv diuv daaih taux caux mbuo nyanc, caux mbuo hopv, hopv hopv nyanc nyanc nquin, ziangh haaix bueix mbuo nyei auv mi'aqv. Naaiv zinh nyaanh tengx mv duqv mbuo. Zinh nyaanh aengx koi hnyouv koi gaengh bun zuiz bieqc. Zoux gau setv mueiz daaih, maaih deix zungv tiuv auv tiuv nqox longc. Maaih deix setv mueiz daaih mbuo nyei a'nziaauc doic za'naaic nimc jienv mbuo nyei auv, dorh jienv mbuo nyei auv mingh. Yie mv oix gorngv mbuox, yie gorngv mbuox nor dangh cuotv sic. Weic laaix zinh nyaanh nyei jauv mbienc daaih bun mienh gapv doic ndau wuov maaih nauc nyitc nyanc hopv nyei jauv, zoux bun meih bueix nyei auv, yie bueix meih nyei auv. Maaih deix za'naaic hanc mbuo nyei auv, dorh jienv mbuo nyei auv mingh mi'aqv. Yie mv gorngv Janx oc, yie gorngv mienh. Ging-Sou jiez daaih mbuox mbuo, mbuo jomc mv baac juangc jienv nyanc lai-maeng corc gauh longx jiex ninh mbuo butv-zoih mienh zoux cuotv ziex nyungc mv benx nyei sic. Naaiv mbuo mienh muoz-doic yiem Janx-Zei Guoqv, se gorngv mienh mbuo buatc nor, dongh zueiz mbu'ndongx wuov dauh naaiv Huaix. Huaix se benx yietc dauh hnamv haic mbuo mienh. Ninh mbuo gengh hnamv haic mbuo Iu-Mienh. Hnyangx-hnyangx ninh mbuo tong fienx daaih mbuox yie, mbuox Meiv Guoqv jiu-baang, ndau wuov fongc horc deix baav zinh nyaanh daaih bun ninh mbuo mingh maaiz lui-houx, ndau maaiz lui-siouv bun ndau wuov jomc kouv nyei mienh muoz-doic zuqv. Ninh mbuo, yie yaac duqv mingh caux mienh muoz-doic yiem jiex nyungc dorngx, ndau wuov yiem i ziex hnoi lorqc, mingh bueix meih mbuo nyei biauv, nyanc meih mbuo nyei dungz, nyanc meih mbuo nyei jai. Ndau wuov lai jienv fin-saeng caux jienv ceng kaeqv fuqv fin-saeng yaac duqv mingh jiex taux jiex nyei. Mv gunv mbuo jomc kouv nyei, mbuo buov jienv douz, buov yietc guaax douz yiem wuov biauv gu'nyuoz, hmuangv doic juangc jienv meih mingh hlorm buoz, meih hlorm dangh meih siouv liuz meih taanx cuotv, ganh dauh aengx bieqc daaih hlorm buoz, ndau wuov bun douz ziqv mbuo jorm siouv liuz wuov dauh aengx taanx cuotv. Meih hnamv yie hnamv meih juangc jienv corc gauh longx jiex. Yie mingh taux mienh muoz-doic nyei dorngx, yie ganh ndau wuov yie yietc dauh naaic diev mv duqv juangv ndongc haaix. Mv baac ndau wuov mingh taux mingh mienh muoz longx gau oc, hnangv norm dorngx siouv bun yie zueiz wuov, ndau wuov duqv douz hlorm, duqv caux mienh muoz-doic yiem jiex hnoi buatc mbuo hnamv Tin-Hungh juangv gau mv baac daaih zueiz jienv muangx yie zunh doz njaaux Ging-Sou ziex norm ziex norm ziangh hoc nyei yaac zueiz jienv wuov muangx. Naaic gengh gauh longx jiex, maaih zinh maaih nyaanh mv baac ndau wuov maiv hnamv Tin-Hungh, maiv ngorc ndau wuov Ging-Sou nyei waac, Aengx kungx mingh zunc zinh zunc nyaanh. Naaiv yaac mbuo mienh muoz oc, ndo wuov mv gunv mbuo ndongc haaix jomc kouv, mbuo ndo wuov nyei longc ndiangx zoux biauv fai longc ndo wuov nyei hlauv fai longc haaix nyungc longc normh ndo wuov gomv biauv yiem fai, mbuo maaih hnamv yiem hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo maaih Tin-Hungh goux jienv gunv jienv mbuo, mbuo nyei hnyouv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh mingh, corc gauh longx jiex butv-zoih mienh maaih biauv yiem longx gau ndorm zinh nziouv hmuangx. Meih mueic jieqv yie, yie mueic jieqv meih, meih daix yie weic longc nyei mienh maengc nyaanh, yie lorz mienh daix meih weic longc meih nyei mienh maengc nyaanh, gauh maiv zic. Zinh nyaanh za'naaic zoux bun mienh zoux cuotv ziex nyungc domh sic. Naaiv ba'hnyangx ndo wuov yie mbuo jiu-baang caux deix, caux i ziex norm ndo wuov jiu-baang duqv gapv deix nyaanh daaih fungx mingh bun Huaix, Huaix ndo wuov nyei maaiz suangx bun ndo wuov mienh muoz-doic, bun ndo wuov dongh yiem faaux wuov jiex gemh zuang gengh jomc kouv haic nyei dorngx, juangv haic nyei dorngx wuov, bun maaih suangx duqv homc. Ba'hnyangx se tengx ninh mbuo maaiz lui-siouv. Ih hnyangx nor, jiex daaih naaiv mv gaengh lauh naaiv se tengx ninh mbuo maaiz suangx, buatc ninh mbuo gengh yiem duqv ga'naanh nyei, ninh mbuo duqv daaih nyei hnamv, duqv daaih nyei zingh nyeic, tengx ninh mbuo hmuangv doic duqv longx. Naaiv aqv, horpc, yietc nyungc horpc nyei za'eix. Mbuo dorh Tin-Hungh nyei nyaanh daaih longc cuotv mingh tengx jomc kouv nyei mienh, longc cuotv mingh tengx ndo wuov kuv fienx, bun kuv fienx nyei gong haih hiaangx, kuv fienx nyei gong haih jangv mingh. Aengx dorh mbuo mangc deix ndo wuov Ging-Sou, yiem Singx Nzung Sou 37 zaang 16 mingh taux 17 yiemc. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, kuv mienh maaih nyei deix baav ga'naaiv corc gauh longx mienh waaic mienh maaih nyei yietc zungv zinh zoih ni. Jangx mbuo gorngv jiex daaih, dongh yie gorngv nyungc zeiv wuov, yie yaac mv oix gorngv gauh camv naaic, weic zuqc ninh maaih gauh camv naaic wuov nyungc. Gorngv mbuoqc naaic hnamv daaih mienh muoz-doic ganh wuov nyei, ganh ging hnyouv bieqc hnyouv. Yiem meih mbuo nyei laangz yaac fih hnangv nyei lorqc. Yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, yiem ziex norm dorngx meih mbuo yaac buatc nyei. Zinh nyaanh nyei jauv hnangv haaix nor zoux bun mienh waaic, zoux bun mienh duqv longx naaic, mbuo ganh yaac buatc, mbuo yaac duqv seix jiex mueiz. Ninh se mbuox mbuo, kuv mienh maaih nyei deix baav ga'naaiv corc gauh longx mienh waaic mienh maaih yietc zungv zinh zoih. Zinh nyaanh benx qaqv. Zinh nyaanh gengh benx hlo haic nyei qaqv bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Mbuo haih longc duqv horpc nor, tengx mbuo, ceix mbuo yaac tengx ganh dauh. Gorngv mbuo longc mv horpc, zinh nyaanh gengh haih daix mienh. Zinh nyaanh ndo wuov benx douz-mbietc haih buov qui buov waaic mienh nyei maengc, buov qui buov waaic ziex dauh laanh mboux ndo wuov gormx lungh ndiev. Hnangv nor Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv naaiv gengh camv haic. Mbuo yaac mv haih mangc mv nzengc, mv baac yie dorh deix baav daaih tengx bun mbuo jangx. Yiem naaiv mbuo buatc taux benx kuv mienh gauh longx jiex benx ndo wuov mienh waaic mienh. Mbuo jomc nyei mv baac mbuo jomc longx. Mbuo siou duqv deix baav mbuo ei wuov longc. Mv dungx dorh zinh nyaanh daaih zoux bun mbuo tiuv mbuo nyei maengc benx ndo wuov nyei mienh waaic mienh fai benx zoux zuiz nyei mienh. Buangv hnyouv ganh maaih nyei buonc se gauh longx mauv oix duqv camv faaux. Meiv Guoqv nyei waac heuc contentment. Eix leiz se Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx maaih qaqv maaih banh zeic zornc duqv mbu'ziex liuz aeqv, mbuo buangv hnyouv yiem wuov nor, ninh maiv hoic mbuo kouv faaux. Mv baac mbuo yietv mauv oix longc gauh camv jiex dongh wuov mbuo haih zoux duqv nyei fai mbuo haih zornc duqv nyei nor, ninh kouv mbuo nyei, zoux bun mbuo hnyouv mv kuh yiem. Mbuo aengx dorh mbuo ganh mingh beiv mienh aqv. Cin-maanc mv dungx beiv mienh. Mienh maaih ndongc haaix camv, naaic benx ninh mbuo nyei buonc, mbuo mv zuqc beiv ninh mbuo. Mbuo mv ndongc ninh mbuo butv zoih fai mv ndongc ninh mbuo benx, maiv dungx mingh mauv taux naaic. Mbuo yietv mauv yietv hnamv taux oix caux ganh dauh fih hnangv fih ndongc fai oix duqv gauh longx ninh mbuo nor, naaic aqv koi qangx bun mbuo haih ndo wuov zoux dorngc, koi qangx bun mbuo haih maaih mauv nyei hnyouv, mauv nyei hnyouv haih zoux bun mbuo hnyouv hlo daaih aeqv, ndo wuov aapv eix haih bieqc daaih gunv mbuo. Buangv hnyouv ganh maaih nyei buonc se gauh longx mauv oix duqv camv faaux. Zinh nyaanh se haih siepv-siepv nyei tiuv mienh, benx yietc dauh tiuv kuv mienh, longx nyei mienh benx waaic nyei mienh. Zinh nyaanh haih tiuv mbuo nyei maengc siepv gau, gengh siepv haic. Hnangv wuov ndau mbuo mingh ndouv zinh nyei mienh. Ndouv zinh nyei mienh naaic, ndo wuov meih yaac oix hnamv jienv pienx yie, yie hnamv jienv oix pienx meih weic zuqc yie yaac oix hnamv jienv duqv, meih yaac oix hnamv jienv duqv. Zueiz jienv wuov lorh gaeng doic, meih yaac haih pienx yie, yie yaac haih pienx meih. Domh mienh ndo wuov caux fu'jueiv, meih yaac haih pienx yie, yie yaac haih pienx meih. Gorngv taux naaiv yie zungv zorc zeiz buatc maaih ndo mbuo yietc biauv mienh, ndo mbuo zueiz jienv ndouv zinh, ndouv dangh dorn-diex doic nzaeng jaax, muoz-doic nzaeng jaax, meih pienx yie, yie pienx meih nor, mborqv jaax. Muoz-doic dongh wuov biauv mienh juangc ndo wuov nziaamv-fei, nziaamv-saqv nyei mienh. Zinh nyaanh gengh tiuv mbuo siepv haic, tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei maengc siepv haic. Gorngv mbuo mv faix fim, mbuo mv haih longc duqv horpc nor. Yie dorh mbuo mangc mv diuh gouv. Mv diuh gouv se gorngv taux ba'laqc ndo wuov njapv zinh nyaanh haic nyei mienh. Naaiv gengh benx zien gouv. Mbuo dorh mbuo mienh nyei mbuox daaih longc, dorh mbuo mienh nyei gouv daaih gorngv nor, ninh zoux bun mienh maiv a'hneiv mbuo, liuz aeqv, zoux bun mbuo haih maaih mienh nzorng mbuo nyei jauv. Mbuo mienh waac gorngv ndo wuov, gorngv mienh nyei mbuox zuqc mienh zuoz, mbuo yaac mv oix mienh zuoz mbuo. Mbuo gorngv Janx, mbuo daaih ndo wuov gorngv Janx. Naaiv benx zien gouv, daaih Janx nyei mbuox heuc Patty Green. Ninh nyei, Patty Green se yietc benx yietc dauh m'sieqv dorn naaiv lauh haic aqv. Mv diuh gouv naaiv deix jauv-louc naaiv benx cuotv daaih lauh haic. Ninh cuotv seix yiem 1834. Ndo wuov ninh guei seix yiem 1916. Mv diuh gouv nzamc jienv daaih taux ih zanc, weic zuqc za'gengh benx yietc diuh gouv dongh wuov njaaux mbuo, fingv mbuo mienh camv haic yiem mv diuh gouv za'gengh benx cuotv daaih nyei jauv-louc nyungc. Naaiv mv zeiz la'guaih gouv hnamv cuotv daaih hnangv. Mv dauh Janx ninh duqv nzipc ninh nyei domh mienh guei seix nyei nyaanh. Domh mienh guei seix liuz aeqv, ndo wuov, zengc njiec nyei nyaanh bun ninh, ninh maaih naaiv 5 ziux, 5 ziux Meiv-Guoqv nyei nyaanh fai 5 laanv, ndo wuov ndorn Meiv-Guoqv nyei nyaanh. Ninh hnangv haaix nor longc ninh mv deix zinh nyaanh? Ninh duqv mv deix zinh nyaanh daaih liuz aeqv, ninh gengh se ndo wuov, ba'laqc gatc jiex ndaangc, ba'laqc njapv jiex ndaangc mingh. Ninh aapv ninh ganh caux ninh nyei i dauh fu'jueiv nyanc ndo wuov mv maaiz longx nyei ga'naaiv nyanc, mv maaiz ndo wuov nyei kuv nyei lai-hnaangx nyanc. Nyanc oatmeal, oatmeal naaic za'gengh zanc nyei. Oatmeal naaic hnangv wuov hmeiv benx ndo wuov yietc nyungc hmeiv ninh mbuo zoux benx mbuonv daaih liuz aeqv, mbuo bungx wuom-jorm daaih ciouv jienv liuz aeqv, ninh aav dangh lauh deix nor ninh za'naaic zuoqc daaih aeqv, mbuo nyanc duqv. Mv baac gorngv oix gauh kuv nor mbuo zouv an jienv caeng, zouv zuoqc mingh nor ndo wuov nyanc gauh kuv, yaac tengx duqv mba'nziu, tengx duqv mba'nziu nyei jauv, tengx mbuo ndo wuov buonv-sin longx nyei jauv camv nyei. Oatmeal naaiv yie ndorm-ndorm yie ndo wuov nyei zouv nyanc. Ninh ndo wuov nyei aapv ninh nyei fu'jueiv caux ninh ganh corc zeiz mv buov douz daaih zoux jorm ndo wuov nyei hluqv mv deix ndo wuov oatmeal, mv deix ndo wuov hmei mbuonv naaiv nyanc. Aeqv, bun ninh mbuo nyanc zorqv ndo wuov nyei wuom-namx doh jienv, ciouv jienv liuz wuov bun ninh la'guaih butv, butv daaih liuz wuov za'naaic nyanc namx hnangv. Ninh ganh caux ninh nyei fu'jueiv ndo wuov hnangv nor zoux weic haaix diuc? Se gorngv mbuo aengx buov douz nor ninh aengx qiemx zuqc longc douz. Liuz aeqv, ndo wuov nyei, gorngv meih buov benx ndo wuov wuom-jorm daaih meih oix zuqc aengx longc ndo wuov nyei, aengx longc douz camv. Hnangv naaic nor ninh za'naaic zanv liemh mv longc ndo wuov nyei mv buov wuom-jorm daaih ndo wuov nyei zoux naaiv zuoqv ninh zuoqc. fai zoux ninh zuoqv ninh ndau wuov kuv benx nyanc, nyanc zuoqc namx. Ninh zuqv lui-houx yaac zuqv lui-houx ndau wuov nyei mv maaiz siang, dongh wuov yiemc lui-houx zuqv jiex hnoi nyei ndau wuov nyei mv maaiz siang lui-houx, zuqv lui-houx huv nzengc, fepv-fepv nyei, ninh nyei heh yaac daapc loh heh, daapc heh yaac huv heh tong nzengc yaac mv maaiz, weic zuqc zanv nyaanh gatc nyaanh. Taux ninh nyei maa-buoc ndau wuov nzuonx seix nyei ziangh hoc, mingh biopv ninh maa-buoc nyei sei naaic, corc zeiz siev mv duqv nyaanh maaiz biangh, ndau wuov nyei dongh wuov nangh nyei biangh wuov, mingh an ninh maa-buoc nyei zouv fai biopv ninh maa-buoc nyei sei. Aeqv, mingh lorz ndau wuov loz-biangh nqaai, mingh nzaaux lorz loz-biangh nqaai daaih longc biopv ninh maa-buoc fai tengx ninh maa-buoc fungx sei. Ninh yaac mv nzox lui-houx, mv nzaaux sin maac weic zanv wuom. Se gorngv ndau wuov nzox lui-houx maac, nzaaux sin maac nor, ndau wuov qiemx wuom, ninh aengx zanv wuom caux jienv. Aeqv, taux ninh guei seix nyei ziangh hoc hnangv nor, taux ninh guei seix nyei ziangh hoc maaih nyaanh camv gau. Ninh guei seix liuz, ninh aengx zengc njiec 100 mingh lorz 200 ziux. 100 mingh lorz 200 ziux, yiem jienv wuov nyaanh lamz, weic zuqc ninh nyei nyaanh naaic se gorngv mbuo mv longc, mbuo an jienv wuov nor ninh duqv leic, ninh duqv leic zinh camv jienv, camv jienv, camv jienv mingh. Aeqv, ninh ziangh seix nyei, ninh zornc duqv daaih nyei, dongh wuov ninh duqv nzipc torngx nyei nyaanh, ninh domh mienh diex maac nyei nyaanh wuov, aengx zorpc jienv deix. Taux ninh guei seix nyei ziangh hoc camv gau, maaih 100 mingh lorz 200 ziux yiem wuov nyaanh lamz, fai Meiv-Guoqv nyei waac heuc bank, Taiv deic fai Janx-Laauv nyei waac se ndau wuov ธนาคาร. Liuz aeqv, aengx maaih 3 ziux nyaanh zeiv fai ndau wuov nyei nyaanh sotv, za'gengh nyaanh zeiv 3 ziux an jienv ninh nyei biauv gu'nyuoz. Taux ninh daic nyei ziangh hoc naaic, ninh fu'jueiv zungv ndau wuov nyei mv caux ninh yiem aqv, weic zuqc ninh ba'laqc zoux duqv ndau wuov gatc jiex ndaangc, zoux bun ninh mbuo kouv jiex ndaangc mingh. Taux ninh daic nyei ziangh hoc, hungh jaa mingh zaah daaih mingh taux ninh biauv mingh mangc aqv, mangc ndau sou-gorn aqv, maaih liuz 100 mingh lorz 200 ziux. Mv deix nyaanh naaiv se gorngv ninh mv fiev njiec ndau wuov maaih yietc nyeic nyei sou nor, ninh fu'jueiv liemh mv duqv, hungh jaa siou nzengc, hungh jaa zorqv nzengc. Dongh wuov deix 3 ziux nyaanh zeiv gengh ndau wuov เงินสด, ndau wuov Janx-Taiv nyei waac, yiem biauv gu'nyuoz naaic fih hnangv nyei. Se gorngv ninh mv maaih yietc nyeic nyei ndau wuov siou liouh nor, ninh nyei fu'jueiv liemh mv duqv, hungh jaa bienh njang nzengc. Hnangv naaic mbuo mangc, mbuo zaah taux mv dauh ndau Hetty Green nyei jauv-louc, liuz yie juix ziangh hoc nzuonx bun laai. Mbuo mangc gaax mv dauh m'sieqv dorn zoux nyei jauv-louc hnangv haaix nor. Mangc gaax ninh nyei nyaanh ndongc naaiv camv, ninh zoux cuotv daaih nyei jauv-louc hnangv haaix nor. Mbuo ndau wuov, mbuo zaah, ndau wuov zaah ganh taux mv deix waac naaic. Meih hnamv daaih naaiv dauh m'sieqv dorn benx haaix nyungc mienh? Ninh benx haaix nyungc mienh? Ninh benx ndau wuov nyei haih siou zinh nyaanh nyei mienh, haih longc zinh nyaanh nyei mienh fai? Ninh siou zinh nyaanh nyei za'eix ni horpc nyei fai? Ninh longc siou zinh nyaanh nyei za'eix, jangx jiez gorn yie gorngv mbuox mbuo zinh nyaanh nyei jauv, siou zinh nyaanh jauv se maaih siou, maaih siou liouh. Siou liouh naaic oix zuqc longc duqv horpc nyei za'eix, longc haaix nyungc za'eix siou mbuo nyei zinh nyaanh. Liuz mbuo zinh nyaanh naaic ninh aengx ndau wuov maaih daaih longc jienv mingh, liuz aengx maaih ndau wuov juix njiec bun ndau wuov nzipc torngx. Ninh longc haaix nyungc za'eix siou ninh nyei zinh nyaanh horpc nyei fai? Yietc aax yaac mv horpc. Ninh benx haaix nyungc m'sieqv dorn? Mv dauh m'sieqv dorn za'gengh benx dongh wuov Janx-Taiv nyei waac gorngv ขี้เหนียว nyei wuov nyungc m'sieqv dorn aqv, benx nqaiv nyouh nyei m'sieqv dorn aqv. Hoic ganh, aengx hoic ganh nyei hmuangv doic, juangc jienv cietv kouv betv kouv nyei lungh ndorm zanc juangv, lungh muonz zanc namx yaac mv bungx douz. Ndau wuov nyei yaac mv nzaaux sin camv, yaac mv nzaaux sin maac, mv nzoux lui-houx maac, weic qiemx wuom zanv wuom zanv douz. Corc deix yie corc gorngv mv nzengc ninh maaih dauh dorn, ninh nyei dorn ndau wuov zaux, ndau wuov nyei zaux butv-uiv, zaux gutv-wuiv daaih liuz aeqv, ndo wuov nyei, corc mv dorh ninh nyei dorn mingh ndie-sai wuov zorc, weic zuqc dorh mingh zorc naaic aengx ndortv zinh ndortv nyaanh. Aeqv, ndo wuov nyei, zuov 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 gau ninh nyei dorn zaux butv ba'laqc jangv cong butv ndo wuov daaih mv haih zorc mv benx, oix zuqc janx ndie-sai hngaqv jietv zaux guangc mingh. Ni, maaih zinh nyaanh camv gau, korv-fiqv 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 zinh nyaanh, hoic ganh caux hoic ganh nyei hmuangv doic ngorc ngorc lorqc lorqc nyei, kuei jienv ganh yiem. Zinh nyaanh nyei qaqv hnangv haaix nor gunv ninh caux fu'jueiv nyei maengc, zoux bun ninh mbuo ndongc haaix nyei kouv. Setv mueiz daaih zinh nyaanh tengx duqv haaix nyungc ninh? Naaiv benx waac-naaic bun mbuo mangc taux wuov dauh Hetty Green nyei jauv-louc. Zinh nyaanh maaih haaix nyungc tengx duqv ninh? Tengx bun ninh mbuo gauh kouv zueiz, mingh haaix zueiz weic zuqc lui-houx mv nzox, mv nzox maac sin mv nzaaux nzengc naaic zueiz. Mbuo mienh naaic cuotv hanc nyei orqc, mbuo ganh nyei buonv-sin naaic ninh maaih nziaaux, sin naaic ninh maaih hanc. Mbuo nyei buonv-sin naaic maaih kuotv camv gau. Dongh wuov mbuo buatc nyei biei wuov, yiem mbuo nyei sin naaic, mbuo nyei maaih biei buangv nzengc. Dongh mbuo gorngv nyei sin jiex jai ba'ingv, dongh wuov mbuo buatc ndo wuov nyei mbuo nyei ndopv nyei biei dongh faix muonc nyei mbuo ndopv ndo wuov ninh souv zaqc daaih wuov. Naaic ninh maaih kuotv yiem naaic, liuz mbuo cingx daaih haih cuotv hanc. Se gorngv mv maaih deix kuotv yiem naaic nor, mbuo mv haih cuotv hanc. Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo cui qiex bieqc, oix zuqc aengx maaih dorngx bun mbuo fong qiex cuotv. Mbuo mienh se gorngv mbuo mv nzaaux sin maac, zien-zien nor yietc hnoi ndongc haaix zoqc oix zuqc nzaaux yietc nzunc. Yiem mbuo zoux gong kouv nyei dorngx nor, corc zien njiec zuqc nzaaux gauh maac. Mv baac wuov pou-tong yietc hnoi oix zuqc maaih yietc nzunc sin nzaaux. Ninh mbuo ziex hnoi mv nzaaux sin, zueiz lui-houx mv nzox zueiz. Mingh haaix mienh yaac maiv a'hneiv mbuo, ninh mbuo yaac mv oix mingh haaix weic zuqc zanv zinh zanv nyaanh, maaih dorngx nzueic yaac mv mingh mangc, maaih lai-hnaangx kuv yaac mv dorh hmuangv doic mingh nyanc. Ndo wuov nyei haaix nyungc lui-houx nzueic yaac mv maaiz daaih zorng ganh, gengh hoic ganh taux ndoqv. Naaiv diuh zien gouv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Mv diuh gouv naaiv zien nyei njaaux taux haaix nyungc mbuo? Njaaux taux dongh wuov muangx nyei mienh naaic maaih haaix nyungc eix leiz benx daaih duqv lauh haic aqv nyei gouv, mv baac douc jienv taux ih zanc weic zuqc mv dauh m'sieqv dorn zoux cuotv daaih nyei sic naaiv maaih camv nyungc haih njaaux mbuo ih jaax hnoi taux ndo wuov siou zinh nyaanh nyei jauv. Hnangv naaic, tov juix ziangh hoc nzuonx bun Lai oc, Lai aac. O, laengz zingh oc, laengz zingh yietc sin fin-saeng oc, dorh mbuo duqv daaih juangc jienv ih muonz oc, lengc jeiv nyei gorngv taux siou zinh nyaanh nyei jauv. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor siou zinh nyaanh duqv daaih, mbuo yaac oix zuqc hnangv haaix nor longc cuotv oc, longc duqv horpc oc, longc duqv horpc, siou duqv horpc. Mv zeiz hnangv dauh, gorqv-kaeqv nor laeh hnangv dauh naaiv Hetty Green naaiv, gorqv-kaeqv hnangv ninh haah, ninh Hetty Green gux aqv, gorqv-kaeqv hnangv Hetty Green ong. Siou liouh zinh zoih yaac, mbuo mienh waac liemh lorqc mv duqv, benx ndo wuov, benx nzipc torngx nyei zinh nyaanh, hnangv wuov mbuo nzipc torngx zinh nyaanh. Gorqv-kaeqv la'kuqv koi maiv oc, gorqv-kaeqv. Mienh mbuox ok. Meih yie naaic fai laengz zingh meih mbuox oc. Nor, hnangv nor gorqv-kaeqv mbuo oc, lengc jeiv nyei nyungc-nyungc mbuo oix zuqc longc duqv horpc oc. Lorz bieqc daaih mbuo yaac oix zuqc lorz duqv horpc nyei za'eix bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic. Liuz lorz bun duqv taux bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo yaac oix zuqc longc duqv horpc. Yaac fih hnangv nyei, longc cuotv horpc, dongh mbuo siou nyei oix zuqc siou duqv horpc oc. Hnangv naaic nor, mbuo mangc gaax mbuo nyei hmuangv doic qiemx zuqc longc nyei ziangh hoc hnangv oc, mbuo oix zuqc dorh hmuangv doic mingh nziaauc deix fai oc, haaix norm dorngx nzueic, dongh mienh camv lungh ndiev mienh mingh nziaauc, mbuo aengx zuqc dorh hmuangv doic cuotv mingh nziaauc deix orqc. Liuz aeqv, haaix nyungc kuv dongh lungh ndiev mienh nyanc nyei, mbuo yaac oix zuqc maaiz daaih bun mbuo hmuangv doic, bun mbuo nyei fu'jueiv duqv nyanc deix orqc, fai siang-lui-hoz fih hnangv nyei, mbuo yaac oix zuqc maaiz bun mbuo nyei hmuangv doic duqv nyanc, duqv hopv, duqv njaaux, duqv mangc, duqv buatc deix nyungc-nyungc ga'kaeqv. Hnangv naaic nor. Zinh nyaanh daaih oix zuqc longc daaih tengx mbuo ganh, mv zeiz gorngv maaih daaih siou, maaih daaih longc aqv. Siou mv baac horpc zuqc siou nyei, mv baac siou duqv horpc hnangv jangx fin-saeng gorngv nor. Laangh hiuv duqv gorngv meih hnangv nor, meih se lunx nyei siou nyaanh meih hnangv nor siou, hnangv gorngv 100 buonc meih siou mbu'ziex buonc, longc mbu'ziex buonc fai nor meih funx nyei fai? Zinh ndaangc nor maaih mienh njaaux taux yie mv deix jauv nyei gorngv horpc zuqc siou mbu'ziex buonc oc, longc mbu'ziex buonc. Siou daaih longc hnangv gorngv mbuo gox nyei ziangh hoc longc, siou daaih zorc baengc. Liuz nor aengx maaih tengx nyungc tengx dauh tengx dauh nyei jauv laaix ninh gorngv camv nyei lorqc. Weic zuqc jiex daaih nor mv gaengh maaih daaih siou, liuz nyei zuqc nor bun nqoi siou. Mv gaengh maaih jiex siou nyei hnangv naaic nor, jiex daaih hiuv duqv gorngv, o, oix zuqc bun nqoi siou dangh nor, mbuo maaih maanc naaic fin-saeng gaax, fin-saeng oix zuqc hnangv nor mbuo hnangv nor siou. Mv baac yietc nyungc mienh muoz orqc, mienh muoz dongh mbuo duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo lorz duqv nyei, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo lorz duqv daaih nyei yietc nyungc dongh mbuo oix zuqc jangx jienv, mv zeiz duqv daaih kungx siou jienv, siou jienv weic mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, siou jienv weic mbuo ganh nyei hmuangv doic hnangv. Mv baac oix zuqc maaih buonc nzie cuotv mingh taux ga'hlen mienh, ga'nyiec mienh hnangv, mienh jomc mienh fai, ndortv naanc mienh fai, Tin-Hungh nyei gong mienh fai, fai Tin-Hungh nyei gong fai orqc. Hnangv naaic nor weic zuqc Ging-Sou yaac mbuo hnangv nor, mv dungx kungx siou zinh nyaanh yiem naaiv baamh gen hnangv, dongh haih jiex sioux, janx-zaqc haih nimc, gaeng yaac haih ngaatc waaic. Mv baac bun mbuo siou jaaix nyei zinh zoih yiem wuov tin-dorngh nor. Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc siou jaaix nyei zinh zoih yiem wuov tin-dorngh, dongh janx-zaqc mv haih nimc orqc, gaeng yaac mv haih ngaatc waaic, yaac mv haih jiex sioux nyei dorngx orqc. Hnangv naaic nor, mbuo duqv camv nyei maaih ziex dauh orqc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz jiu-baang doic duqv zinh nyaanh camv nyei, ziex dauh ninh mbuo haih duqv hnamv taux gorngv, o, dengv taux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac ziex dauh duqv daaih nor, o, mv hnamv taux orqc, siou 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 jienv hnangv a'jang wuov dauh Pettigrew nor, orqc, siou jienv maiv longc, maiv longc, lemh ganh nyei yaac maiv longc, lemh fu'jueiv hmuangv doic yaac maiv longc orqc. Nor gengh naaiv nor hnamv daaih benx yietc norm nyungc zeiv dongh mbuo hnamv daaih ninh maaih nyungc baengc fai, fai butv deix haaix nyungc baengc fai gorngv kaav, fai fin-saeng orqc, butv deix haaix nyungc baengc fai orqc, naaiv nor. Butv nqorngv-famv nyei baengc lorqc, haaix maaih deix nqorngv-famv nyei baengc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor, naaic gaax fin-saeng orqc, fin-saeng hnangv nor nor gorngv taux mbuo, mv hiuv duqv gorngv fin-saeng mbenc daaih njaaux mv gaengh taux fai. Hnangv naaiv nor hnangv jangx ga'kaeqv naaic gorngv taux mbuo duqv 100, mbuo horpc zuqc longc mbu'ziex, siou mbu'ziex, nyanc mbu'ziex, liuz aengx weic dengv deix haaix nyungc nyei jauv mbu'ziex. Gorngv taux 100, 100 mbac. Bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo, bieqc norm leiz-baaix mbuo gorngv muonc taux naaic, bieqc taux maaih jienv wuov budget nyei, budget nyei sheet fai gorngv taux mbuo siou zinh nyaanh nyei daan wuov, bieqc norm leiz-baaix yie daaih taan mbuox meih mbuo. Se benx wuov nyei part one hnangv, bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih mangc taux part. Wuov, maaih dauh baav fiev daaih orqc, hnangv wuov Cong-Bun ninh gorngv, o, lorz maiv gaux longc oc, maiv maaih daaih siou aqv. Cong-Bun ninh guh baeqc hnangv lorqc. Mbuo hiuv duqv Cong-Bun naaic ninh zoux nyaanh naaic, ninh buoz-zaux naaic hnoi-hnoi nanv nyaanh zeiv. Naaiv dauh ninh gorngv, o, laengz zingh oc, laengz zingh duqv haiz fin-saeng mbuo gorngv daaih za'gengh orn duqv yie camv nyei orqc, tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Orqc, naaiv dauh Pin Pan San orqc, hnangv naaiv nor duqv fiev nzaangc bieqc daaih gorngv taux orqc, hnangv naaiv nor, ziex dauh yaac duqv gorngv, o, gengh longx haic orqc, duqv buatc taux orqc, hnangv naaiv nor. Liuz maaih ziex dauh gorngv maiv dungx hnangv naaiv dauh oc, maiv dungx hnangv naaiv dauh gux orqc, Pettigrew nor, ba'laqc njapv jiex ndaangc nyei orqc. Laah, ndau wuov zien-zien nor, yie gorngv diuh gouv maah, ndau wuov zien-zien nor, mv zeiz, naaiv za'gengh benx zien lorqc, mv zeiz gorngv jiex daaih nyei gouv. Benx ih zanc norm ziangh hoc mienh sieqv dorn buangh jienv mv deix jauv. Ninh weic zuqc ninh zoux wuov, ninh benx fin-saeng, njaaux yiem wuov horqc dorngh. Naaiv mv biauv mienh za'gengh heuc ndau wuov phone daaih caux ninh gorngv waac naaic, gengh se mangc gorx oc. Yietc hnoi yietc hnoi leiz-baaix naaic gorngv i buo nzunc i buo nzunc. Naaiv weic zuqc mv norm biauv nyei mienh naaiv ninh mbuo hnangv gorngv benx aa maah aa gong oc, benx Janx-Kaeqv deix nyei. Naaiv mv daaih aa maah aa gong nor ninh mbuo gengh maaih zinh nyaanh nyei mienh yiem naaiv Saint-Laurent. Naaiv ninh maaih buo dauh fu'jueiv, ninh maaih i dauh dorn caux dauh sieqv. Naaiv ninh nyei ndau wuov ninh nyei dorn-hlo yaac maiv dorng jaax, daaih zoux gong daav za'eix, maaih koi poux hlo gorx, aengx caux ndau wuov ninh nyei sieqv da'nyeic dauh yaac maiv dorng jaax, koi poux, maaih ninh nyei poux, aengx maaih ninh nyei dorn-faix, ninh nyei dorn-faix naaiv dorng jaax duqv dauh sieqv, nor nungc nduqc nduqc dauh sieqv hnangv. Ninh dauh ndau wuov dorn-faix nyei sieqv naaic se benx dauh aa maah aa gong nyei fun oc. Liuz nor ninh mbuo biauv mienh naaic butv-zoih maaih liuz buo biei norm domh poux hnangv gorngv บริษัท aqv. Liuz nor maaih nduqc dauh fun hnangv. Maaih nduqc dauh fun, dongh wuov dauh fun naaiv fungx bieqc ndau nyienh sieqv dorn njaaux nor horqc dorngh, nduqc dauh sieqv hnangv. Nor ninh mbuo za'gengh i buo biei dauh nyei, i buo biei norm ndau wuov domh poux naaic daaih hnamv jienv wuov dauh sieqv haih nzipc torngx. Naaiv zuqc aapv ninh. Ninh za'gengh oix zuqc doqc sou guai, oix zuqc doqc sou longx. Mv zeiz nor ninh maiv cong-mengh haih nzipc torngx taux mv deix jauv. Naaiv zoux bun dauh fu'jueiv kouv gorx oc, zoux gorx ninh za'naaic hnyouv mau nzengc, oix doqc sou, zoux hnyouv zoux. Naaiv ninh hiuv duqv gorngv maaih ziex norm poux zuov jienv ninh tengx dorh, maaih zinh nyaanh camv gorx, oix zuqc dorh mingh, hnangv gorngv oix zuqc dorh mingh mangc, oix zuqc dorh mingh goux la'haaix, zoux bun dauh sieqv dorn zungv ih zanc doqc sou mv gaengh dorngx, zungv gaengh zoux gong mv baac daaih hnyouv ndortv. Naaiv ninh benx hnyouv nzauh baengc. Ninh benx hnyouv nzauh baengc. Liuz naaiv ninh mbuo daaih, biauv mienh daaih caux nyienh sieqv dorn, haiz heuc nyienh sieqv dorn tengx hnangv nor tengx, weic zuqc dauh fu'jueiv naaic nyienh sieqv dorn njaaux, yaac nyienh sieqv dorn tengx mangc ninh nyei, ninh maengc ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo bueix wuov horqc dorngh oc, horqc dorngh naaic benx bueix nyei dorngx. Naaiv ninh dorn sieqv dorn, dongh dauh sieqv naaic, dauh horqc saeng naaic za'gengh caux nyienh sieqv dorn horpc haic. Maaih hnyouv ninh yaac gorngv mbuox nzengc, gorngv mbuox nzengc. Liuz naaiv ninh mbuo aa gong aa maa mbuo, ninh baeqv mbuo caux ninh die mbuo naaic, ninh maaih hnyouv ninh zungv gorngv taux naaiv zoux bun ninh mbuo hmuangv doic za'gengh nyauv gorngv mv fungc. Mv deix i ziex hnoi naaiv, ih zanc zungv caux gorngv jienv nyei, cing jang nqa'haav aqv zungv caux gorngv baac, yietc hnoi gorngv ziex nzunc nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo naaic jiex daaih ziangh hoc naaic ninh mbuo daaih kungx lorz zinh nyaanh hnangv, mv lorz dorng jaa, mv lorz mienh, mv zaangv mienh, mv maaih mienh aqv. Ih zanc mv maaih mienh aqv. Maaih zinh nyaanh maaih poux nyungc camv gorx, mv baac mv maaih mienh aqv. Maaih nduqc dauh hnangv, dongh haih zipv duqv naaiv ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo haaix nor lorz mv buatc, ziangh hoc yaac jiex mi'aqv. Mv maaih fu'jueiv, ninh mbuo i dauh baeqv caux dauh, ga'naaiv ninh, meih die nyei dorc aqv, yaac gox. Naaiv buatc mv buonc mienh za'gengh ih zanc naaiv buatc maaih nyaanh camv gorx mv baac mv maaih mienh nzipc torngx. Naaiv ninh mbuo jangx taux norm dorngx ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo gorngv jiez gorn naaiv haiz dorngc dien, jiez gorn dorngc dien naaiv ih zanc mv haih hnangv nor zoux. Se maaih nduqc dauh fun ninh mbuo daaih mangc dauh hnangv naaic, haaix nyungc yaac daaih zuotv bun dauh, zuotv bun nduqc dauh hnangv naaic kouv aqv. Dauh sieqv dorn za'gengh buatc kouv gorx. Ih zanc naaiv ninh zungv oix nungc hnyouv doqc sou aqv. Ninh hnyouv daaih hnangv gorngv benx hnyouv nzauh fai zoux hnyouv haih zoux, mv baac daaih doqc sou nyei lorqc, mv baac naaiv zuqc hnangv nor baav jienv tengx jienv. Mv buonc mienh daaih mbuox nyienh sieqv dorn gorngv, meih wuov fin-saeng aac, meih oix zuqc tengx jienv dauh sieqv doqc taux dorng sou oc. Liuz nor hnangv nor, buatc kouv gorx, kouv gorx, buatc ninh mbuo za'gengh hnangv nor. Naaiv ninh mbuo buatc hnangv gorngv lorz zinh nyaanh gorx la'kuqv mienh, la'kuqv mv zaangv mienh. Naaiv buatc yangh deix dorngc jauv deix nyei. Hnangv daaih mienh muoz mbuo mienh nor maaih mv deix jauv nyei benx hiuv laah. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh gorx-kaeqv nyei nyungc zeiv dongh mbuo buatc taux hnangv mienh muoz mbuo hnamv gorngv nyaanh mv zeiz longc jienv jiex, nyaanh qiemx zuqc nyei lorqc. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo qiemx zuqc nyei, mv baac mbuo zuqc hnangv haaix nor longc jienv jiex yiem mbuo nyei hmuangv doic maaih baengh orn, hmuangv doic maaih njien-youh orn-lorqc orqc, duqv juangc jienv yiem hnangv jang fin-saeng duqv koi fangx bun mbuo mangc nor, die, maa, fu'jueiv duqv juangc jienv yiem orqc, hnangv nor nyanc lai-maeng fai juangc jienv ngaatc nzauv fai, mv baac mbuo duqv hmuangv doic yiem maaih njien-youh orn-lorqc naaiv gauh longx jiex liuz lengc jeiv mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo hmuangv doic maaih Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem naaiv longc jienv jiex orqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv dongh mbuo zinh nyaanh longc jienv nyei orqc, longc jienv nyei lorqc, mv baac dongh mbuo oix zuqc longc, oix zuqc zornc, oix zuqc lorz nyei, mv baac dongh mbuo yiem jiez gorn mbuo hoqc hiuv daaih nyei jauv, Mv gunv mbuo lorz bieqc daaih nyei nyaanh nyei jauv, mbuo lorz duqv horpc fai? Da'nyeic mbuo lorz nyei, mbuo mv kungx bun ziangh hoc nzengc weic lorz zinh nyaanh fai? Duqv bun ziangh hoc hmuangv doic, duqv bun ziangh hoc auv, bun ziangh hoc fu'jueiv nyei fai? Liuz mbuo lorz bieqc daaih, mbuo duqv longc weic hmuangv doic, bun mbuo hmuangv doic duqv orn-lorqc weic mbuo maaih nyei fai? Mv zeiz hnangv a'jang wuov dauh dorc nor, hoic jienv hmuangv doic, mv gunv maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv baac hoic jienv hmuangv doic. Liuz nqa'haav fih hnangv nyei, mbuo duqv daaih mbuo siou nyei buonc mbuo yaac horpc zuqc siou, liuz horpc zuqc longc nyei buonc mbuo yaac longc cuotv, longc hnamv daaih dinh norm leiz-baaix. Hnamv daaih dinh norm leiz-baaix oc, mbuo aengx haih mingh mangc muonc deix gorngv mbuo duqv daaih mbuo horpc zuqc longc mbu'ziex, siou mbu'ziex oc. Mv baac yietc nyungc jangx jienv oc, mv dongh la'kuqv gorngv mbuo duqv daaih nyei nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh, mbuo duqv daaih nyei naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv dongh bun taux mbuo. Tin-Hungh bun qaqv mbuo, Tin-Hungh bun maengc mbuo, Tin-Hungh bun mbuo maaih za'eix, Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh dongh mbuo lorz duqv daaih nyei yietc nyungc mv dongh la'kuqv Tin-Hungh nyei buonc oc. Tin-Hungh nyei buonc bun nzuonx taux Tin-Hungh yaac maaih buonc dengv taux Tin-Hungh nyei gong weic mbuo nyei zinh nyaanh nyei jauv oc. Hnangv nor laengz zingh, laengz zingh. Hnangv nor, setv mueiz kaeqv maaih hnyouv jaa fai gorngv maiv jaa nor aengx bun fin-saeng aengx maaih deix hnyouv nzutv zunv yiem ih muonz nyei jauv fai. Maiv hnyouv jaa, maiv hnyouv jaa laaix ndau wuov, Cang Bun Nuqv ninh gorngv, ninh gorngv daaih, ninh gorngv deix zoux nyaanh nyei jauv se benx muoz-doic nyei hnangv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun ndau wuov Cang Bun Nuqv nyei lorqc. Buatc mbuo hmuangv doic dauh dauh yiem longx nyei, maaih nyanc maaih hopv naaiv gaux haic. Zien-zien jaaix jiex mbuo meih maaih nor se baengh orn. Tin-Hungh nyei njien-youh, Tin-Hungh nyei baengh orn maaih yiem meih hnyouv. Naaiv naaiv gengh jaaix jiex jiem, jaaix jiex nyaanh, jaaix jiex nyungc-nyungc. Dongh ndau wuov maaih mienh maaih nyaanh mv baac ndau wuov maaiz mv duqv deix, lorz mv duqv deix ga'naaiv, gengh deix gengh buatc kouv. Zinh nyaanh maaiz mv duqv ndau wuov baengh orn, maaiz mv duqv njien-youh aqv. Hnangv jaax fin-saeng gorngv maaih biauv benx biauv-kungx, ninh mbong camv haic. Yie naaiv siang-lorh gengh camv haic. Yie buatc ziex norm biauv laaix gengh camv haic. Ninh mbuo laatc hlaang gorx, zoux daaih hlaang gorx biauv nzueic gu'nyuoz mv baac mangc gu'nyuoz nor maaih deix dauh juv caux maaih i dauh mienh fai i dauh gux zuov naaic mangc biauv hnangv, maiv mienh yiem aqv. Naaiv buatc nzauh mangc naaiv haiz nzauh nyei. Mv baac buatc norm baav biauv-dorn nor, fu'jueiv njorqc njorqc nyei, lauh lauz nyei, daaih buatc maaih baengh orn gorn daaih. Mbuo zungv hnangv ninh mbuo nor nyei. Buatc maaih mienh camv nyei daaih, meih yaac gorngv waac, yie yaac gorngv waac daaih, benx doic daaih haiz zoux hnyouv zoux hnyouv laaix. Nyanc ga'naaiv mv baac mv zeiz hnangv gorngv meih yaac nyanc deix, yie nyanc deix, nzaeng jienv nyanc daaih baengh orn aqv. Hnangv gorngv maaih njien-youh nyanc. Mv zeiz gorngv maaih camv gau zueiz jienv ndorm daaih soqv nyanc mv njiec, gengh se gouv dingc aqv laaix. Hnangv fin-saeng gorngv nor gengh buatc zien. Zinh nyaanh horpc zuqc lorz nyei mv baac mv longc la'kuqv oc. Lorz deix mbuo, lorz deix mienh, mbenc deix mienh, mv zuqc gorngv mbenc zinh nyaanh hnangv, mbenc deix mienh yaac mv longc la'kuqv. Tin-Hungh nyei liangx-ndeic yaac jangv nyei, horpc zuqc zoux nyei, tengx jienv. Bun ziangh hoc fin-saeng fai? Nor tov fin-saeng oc, ih muonz nyei, zunv ih muonz nyei nqa'haav laai oc. Nqa'haav laai dorh mbuo hlaau zunv dangh jangx mbuo gorngv nyei jauv-louc laengz zingh. Laai caux gorx-kaeqv taan deix, meih mbuo buatc nyei buonc maaih camv nyei lorqc. Zinh nyaanh nyei jauv gengh maiv haih gorngv nzengc, mv baac mbuo yietc dauh taan deix, dauh taan deix se bun mbuo juangc jienv hnamv gauh jangv deix. Setv mueiz gorngv taux ndau wuov siou zinh nyaanh nyei nquaah, se mbuo hiuv duqv gorngv maiv daan zornc zinh nyaanh caux longc zinh nyaanh nyei jauv longc jienv, mv baac siou nyei naaiv gengh maaih yietc buonc longc jienv haic. Ninh buo nyungc zungv oix zuqc doix-dangc, buo norm za'eix zungv oix zuqc fih ndongc. Zornc zinh nyaanh, longc zinh nyaanh, siou zinh nyaanh. Haaix norm gorqv ndau wuov nyei, haaix norm za'eix ninh hei njiec nor, zoux bun ninh mv doix-dangc aqv. Bun mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh zornc zinh nyaanh nyei jauv horpc nyei fai, longc zinh nyaanh nyei jauv horpc nyei fai, siou zinh nyaanh nyei jauv, yietc zungv naaiv buo nyungc naaiv ninh doix-dangc fai mv doix-dangc. Hnangv wuov mbuo zouv nyanc zouv hopv, mbuo mienh longc gaav Janx-Kaeqv nyei waac heuc saan jorc, dongh wuov maaih buo jieqv zaux tengx mbuo taapv caeng bun mbuo haih zouv nyanc wuov. Ninh nyei buo jieqv zaux naaic zungv oix zuqc fih ndongc nyei. Haaix jieqv zaux ninh gauh aiv nor, dangh mbuo taapv jienv naaic caeng ninh ndau wuov mv yuonh ninh haih kung, ninh yaac mv wuonv. Maaih laanh baav mienh zornc duqv zinh nyaanh camv nyei, mv baac ninh mbuo gengh ba'laqc japv daaih zoux hoic ganh, yaac aengx zoux bun ndo wuov nyei lungh ndiev saeng-eix nyei jauv mv haih mingh, zoux hoic hmuangv doic, zoux hoic ndo wuov nyei kuv fienx nyei gong. Maaih mienh maaih zinh nyaanh camv haic mv baac ninh mbuo mv kangv longc cuotv setv mueiz daaih zinh nyaanh haih benx zuiz, zinh nyaanh haih benx yietc nyungc za'eix koi qangx bun mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo maaih deix mbuo ba'laqc mingh zunc zinh nyaanh camv jiex ndaangc, mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Zinh nyaanh daaih benx mbuo nyei tin-hungh mi'aqv. Maaih mienh dorh zinh nyaanh nyei jauv daaih longc jienv haic, longc ziangh hoc camv haic, bun hnyouv naaic zinh nyaanh camv jiex ndaangc. Setv mueiz daaih zinh nyaanh daaih naaic benx mbuo nyei tin-hungh, div jiex dongh wuov mbuo nyei hnamv mbuo wuov dauh Tin-Hungh, zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv wuov. Cin-maanc mv dungx bun zinh nyaanh gauh longc jienv jiex mbuo nyei sienx fim fai gauh longc jienv jiex mbuo nyei hmuangv doic, zoux bun mbuo haih piatv, yaac zoux bun mbuo ziangh haaix hnangv wuov Ging-Sou gorngv, mv dungx mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Aeqv, mbuo ziangh haaix zorqv zinh nyaanh daaih benx mbuo nyei zienh buoqc zaangc jienv. Se gorngv maaih hnangv nor nor, mbuo oix zuqc gaanv jienv nyie daaih liuz dingh njiec oc, dingh njiec fai wuov, mv dungx bun naaiv nyungc nyei qaqv aengx gunv mbuo mingh aqv. Se ih muonz mbuo hoqc nyei jauv se mbuoqc naaiv nor nor, wuov, aengx juix ziangh hoc nzuonx bun laaix caux gorx-kaeqv tengx mbuo setv. Hnangv nor laengz zingh oc, fin-saeng aac. Hnangv nor laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo ih muonz duqv juangc jienv hoqc hiuv taux siou zinh nyaanh nyei jauv mv baac mv gaengh dorngh ndongc naaiv oc. Liuz mbuo dinh norm leiz-baaix lungh muonz zanc mbuo aengx daaih hoqc, aengx hoqc muonc deix, aengx hoqc dorngh taux hnangv jangx gorngv nor duqv mbu'ziex daaih oix zuqc longc mbu'ziex cuotv, oix zuqc siou mbu'ziex, oix zuqc weic longc weic hmuangv doic mbu'ziex, mbuo maaih aengx daaih hoqc muonc jienv mingh. Hnangv nor aengx jiu tong diqv dien mienh muoz aac, hnamv jienv mbenc jienv gorngv norm leiz-baaix, leiz-baaix feix oc, yie mbuo oix jiu tong i dauh oc, maaih dauh gorx caux dauh dorc se Han Dorngh Gorx caux Meix Siouc Dorc se ninh mbuo i dauh naaiv benx dongh dengv jienv mbuo siou Ging-Sou nyei waac nyei mienh oc. Hnangv naaic nor, dongh wuov siou Ging-Sou nyei waac se dongh mbuo doqc oc, doqc benx qiex wuov. Hnangv naaic nor yie mbuo hnamv jienv gorngv haih jiu tong duqv nor, naaiv norm leiz-baaix feix oix cingv ninh mbuo daaih bieqc taux naaiv daaih liuz duqv taan deix Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh weic mbuo siou Ging-Sou weic doqc qiex nyei jauv liuz aeqv, gorngv ih zanc duqv doqc ziangx nzengc aqv, nyungc-nyungc zoux cuotv nzengc daaih liuz, siou faaux jienv wuov website aqv. Liuz wuov dinh norm leiz-baaix feix gorngv mbuo duqv buangh nor, oc, mbuo oix bun naaiv deix website, mbuo hnangv haaix nor haih bieqc oc, naaiv deix Ging-Sou nyei qiex naaic yiem jienv, mbuo zuqc hnangv heuc yiem jienv Mbuo gorngv yiem gu'nguaaic mbuonx hnangv hiuv laaix. Yiem gu'nguaaic se mbuo da'faanh mbuo maaih nzaangc hnangv, mbuo haih maaih internet naaiv, mbuo haih bieqc mingh zorqv daaih cuotv daaih muangx oc. Hnangv naaic nor, gunv mbuo yiem hnamv daaih yiem Janx-Zei Guoqv fai oc, Taiv deic, Laauv deic, mbuo zuov daaih lauh haic aqv. Ih zanc zoux cuotv daaih ziangx aqv. Dongh haih zorqv daaih muangx wuov deix yaac bieqc naaic mingh zorqv cuotv daaih muangx duqv oc. Liuz dongh wuov gox wuov deix mv haih muangx, mv haih zorqv fai nor, mbuo yaac zorqv cuotv daaih dapv jienv oc, siou an jienv wuov mem oc. Liuz aqv, dorh mingh baqv jienv ลำโพง fai an jienv 電台 fai an jienv โทรศัพท์ fai muangx yaac duqv oc. Hnangv naaic ih zanc yiem tin deic douh taux laauc yaangh mbuo duqv doqc dorngh yaac ih zanc mbuo maaih jienv aqv. An jienv gu'nguaaic wuov website, an jienv gu'nguaaic mbuonx aqv, an jienv gu'nguaaic mbuonx, mv zeiz yie gu'nguaaic tin-dorngh aqv. Yie gu'nguaaic mbuonx. Zien yinh waanc heuc cloud nor, mbuo heuc mbuonx fai yie gu'nguaaic lorqc. Hnangv naaiv nor jiu tong jienv oc. Se gorngv yie mbuo jiu tong duqv hingh oc, hnamv jienv oc, leiz-baaix feix aengx jiu duqv daaih buangh doic oc. Hnangv naaiv nor, liuz aqv, hnangv nor baengh orn nyei oc, gorngv baengh orn nyei jiex wuov mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, baengh orn nyei jiex mbuo nyei mienh hnyangx, baengh orn nyei nyanc, baengh orn nyei nyanc dungz orv, baengh orn nyei nyanc jai, nyanc nauc nyitc oc, mv baac mv dungx zoux waaic nyei, mv dungx zoux zuiz oc. Oc, hnangv naaiv nor bun mbuo zoux nyungc-nyungc dongh bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc oc. Hnangv naaiv nor lungh ndiev mienh dongh ninh mbuo zoux nyei oc, zoux mv benx nyei mbuo mv zuotc, mv baac mbuo jiu-baang sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo caux jiu-baang doic jiu tong buangh doic oc. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Laaix ndau wuov yie tov laengz zingh deix ndau wuov mienh muoz, dongh ninh mbuo duqv zipv lui-siqv wuov laah, mbuo gorngv deix taux naaic. Ninh mbuo duqv zipv lui-siqv naaic, buatc ninh mbuo za'gengh nqaapv fangx daaih bun. Da'baav yaac nqaapv daaih hietv jienv ninh mbuo nyei ndau wuov Facebook wuov, yie mbuo yaac buatc nyei oc, buatc nyei, laengz zingh haic. Ndau wuov buatc maaih deix mienh zuqv jienv mingh ndiev hei liuz naaiv buangh zuqc dieh daaih aengx zuqv jienv, gorngv mbuo haih buangh doic, yie wuov gorngv mbuo mv buangh jiex doic, daaih deix lui baeng zuqc mbuo, zoux bun mbuo haih duqv hiuv duqv doic yie wuov, haiz deix gouv naaiv haiz longc hnyouv haic oc. Liuz naaiv maaih ziex dauh hnangv gorngv buatc mbuo Facebook faaux wuov naaiv, buatc mbuo zuqv jienv hietv jienv wuov, yaac yie mbuo buatc yie mbuo longc hnyouv haic oc. Laah se gorngv maaih ziangh hoc nor, haiz gorngv mbuo oix heuc deix deix ndau wuov dauh baav bieqc daaih gorngv deix taux deix deix lui-siqv nyei jauv fai? Gorngv deix lui-siqv nyei jauv yaac fih hnangv nyei, yaac aengx zorqv deix ndongc ninh mbuo fungx daaih nyei fangx bungx cuotv bun mbuo mienh muoz duqv mangc. Haaix dauh heuc haaix nyungc yiem haaix fai nor mbuo oix bungx cuotv deix caux jienv oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo duqv maaih nyei zingh nyei oc, hnangv naaiv nor oc. Yaac laengz zingh laah, yie za'gengh laengz zingh dauh dorc Faam Jiem, dorc Faam Jiem, ninh duqv tengx jienv, dorh jienv gorngv ninh nyei lui-houx camv nyei, ninh nyei ga'naaiv camv nyei, mv baac ninh tengx jienv yie, tengx jienv naaiv dienx taaih dorh duqv 20 lengh deix lui lorqc, laanh taux 30 deix nyei, mingh taux huaav ndau wuov Meiv Guoqv mi'aqv nor, jaax fin-saeng gorngv mingh taux huaav Meiv Guoqv nyei. Za'gengh laengz zingh dauh dorc haic. Se gorngv ninh mv dorh mingh, yie fungx gan qiex ndaix fai fungx gan nzangv mingh fai nor, gengh lauh haic oc, haiz duqv taux naaic. Naaiv za'gengh laengz zingh oc. Tov laengz zingh dauh dorc Faam Jiem. Ninh yiem ndau wuov fin-saeng mbuo jiu-baang camv. Yaac laengz zingh fin-saeng dongh tengx duqv zipv njiec, yaac aengx hnangv gorngv maaih mienh jiex mingh jiex daaih jiex jauv ndau, fin-saeng yaac gorngv fin-saeng tengx fungx bun dieh dauh nor, za'gengh laengz zingh fin-saeng camv oc. Naaiv se yiuc sinx fin-saeng tengx zipv njiec. Aav dangh deix lui-houx mingh taux ninh nyei buoz lorqc. Fin-saeng aac, dangh meih duqv zipv liuz nor, meih mv baac zuqv jienv nqaatv norm fangx bun yie mangc gaax maah. Naaiv setv mueiz mbuo aengx orqc, tov fin-saeng daux gaux, lengc jeiv nyei daux gaux orqc, yiem naaiv mbuo setv mueiz nyei jauv liuz aengx fih hnangv nyei orqc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo mienh muoz orqc, duqv baengh orn nyei bieqc mbuo nyei mienh hnyangx oc. Orqc, hnangv naaiv nor bieqc baengh orn bieqc mbuo mienh hnyangx. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex, gengh dor-ziec haic meih. Yie mbuo maaih maengc ziangh yaac weic meih. Yie mbuo maaih qiex tauv yaac weic meih. Yie mbuo maaih naaiv nyungc za'eix buangh doic yaac weic meih. Yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, Tin-Hungh ganh borqv yie mbuo nyei maengc. Tin-Hungh ganh bun wangc siangx yie mbuo. Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo yiem loz-hnyangx aav lamh bieqc mienh nyei hnyangx, aav lamh deix dorngx aqv, mv lauh bieqc naaiv siang-hnyangx aqv. Ziouv aac, Ziouv, bieqc siang-hnyangx daaih, tov Tin-Hungh tengx bun yie mbuo haih benx loz-mienh mv baac maaih siang-hnyouv, bun Tin-Hungh longc, bun yie mbuo aengx gauh nzang, bun yie mbuo aengx gauh maaih sienx fim gauh camv, bun yie mbuo aengx gauh jorm hnyouv yiem Ziouv nyei gong, bun yie mbuo aengx gauh ziepc zuoqv hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv mienh muoz-doic oc. Dongh yie mbuo borngz jienv yiem naaiv loz-hnyangx setv mueiz nyei ziangh hoc, yie mbuo maaih nyei qaqv zengc njiec mbu'ziex, yie mbuo duqv gorngv Tin-Hungh bun gaux yie mbuo longc aengx bieqc siang-hnyangx, lamz zaux bieqc siang-hnyangx nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo qiemx zuqc zoux nyei gong, tov Tin-Hungh ganh koi yie mbuo m'zing, dongh yie mbuo horpc zuqc liuc leiz nyei mingh haaix diuh jauv, liuc leiz haaix nyungc gong-bou, Ziouv aac, meih ganh dorh jauv bun yie mbuo, meih ganh nuqv jauv bun yie mbuo, yaac tengx yie mbuo maaih cong-mengh, tengx jienv gorx-kaeqv caux jienv laai, yie mbuo aengx borqv jienv naaiv dienx taaih nyei gong bieqc naaiv siang-hnyangx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac longc yie mbuo benx meih nyei bou, benx meih nyei jaa-sic bun Tin-Hungh haih dorh yie mbuo zoux nyei gong maaih yietc nyeic, yaac tengx duqv muangx nyei mienh bun ninh mbuo haih duqv zipv zien leiz, duqv zipv orn hnyouv yiem Ziouv daaih oc. Yaac tengx jienv mienh muoz-doic dauh dauh maaih wangc siangx nyei bieqc siang-hnyangx liuz aengx duqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh gauh camv, gauh maac, aengx gauh longx faaux oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mbuo mv bung baengh orn nyei bueix oc. Wuov bung fin-saeng wuov bung nor baengh orn mingh zoux leiz-baaix. Fin-saeng mingh zoux leiz-baaix fai mbuo daaih mingh zoux leiz-baaix nyei oc? Deix nyei, yie mbuo daaih, mv gunv hnangv haaix nor, yie mbuo daaih norm-norm leiz-baaix daaih, leiz-baaix dorngh koi jienv nyei yaac mingh zoux leiz-baaix nyei. Yie mbuo leiz-baaix kouv loc jiez gorn daaih duqv buo hnoi, mv baac yie nor kouv loc mingh, ih hnoi kouv loc mingh taux wuov leiz-baaix dorngh oc. Nor yie mbuo jiex daaih lamh duqv yietc hnyangx lengh, lamh taux i hnyangx nyei. mv duqv nyanc singx hnaangx. Naaiv ih hnoi se laengz zingh Tin-Hungh, lungh nzoih jiu-baang doic duqv buangh doic nor duqv nyanc deix singx hnaangx. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Ziex daaih haiz jorm hnyouv aengx nzuonx daaih, gan wuov aengx zoux leiz-baaix ceng Ziouv. Mv gorngv baengc camv nyei mv baac daaih bungx jienv daamv zungx jienv hnyouv daaih nor mingh zoux leiz-baaix. Se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv se mienh muoz baengh orn nyei bueix m'njormh, baengh orn nyei jiex siang-hnyangx oc. Haav bung ih muonz nyei buatc mienh daaih zoqc deix nyei mv taux 200 dauh. Hnangv daaih ninh mbuo caux se nyanc jienv dungz orv nyei mv bei laah. Nyanc jienv dungz orv, ninh mbuo haav bung ziangh horngh haic lorqc, ninh mbuo za'gengh nyanc dungz orv mv baac buatc ninh mbuo hopv ndau wuov, hopv wuom-gaam. Ninh mbuo mv hopv deix ndau wuom-im aqv, ninh mbuo mv hopv wuom-im aqv ih zanc aqv. Buatc ninh mbuo hopv deix wuom-gaam hnangv. Buatc ninh mbuo za'gengh tiuv yienc camv haic. Ninh mbuo se bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic. Buatc ninh mbuo za'gengh zoux nyei nyungc zeiv za'gengh hinc daaih bun yie mbuo yaac duqv haih a'hneiv haic duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hmuangv doic daaih dongh mbuo zoux nyei sic se laengz zingh camv oc. Se nor se baengh orn nyei, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv jiex taux dieh norm leiz-baaix muonz mbuo aengx buangh doic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh. Laah, Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng oc. Baengh orn, Tin-Hungh ceix fuqv laah.